Gɔaa. Ti lar ɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Ŋäc yɛn a bä ciɛn a ba kɛ gua̱th ŋuan. Nyɛ jɛ nɔmɔ. Dak ɣöö bä mal ben kä light. Duni ɣöö yɔ mi cä te mi dee guic dee lar lan ɛ bäk once. Jɛ nɔ, mɛn go̱o̱rɛ jɛ bä ben kɛ jɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Da jɛ rɔy lan a lɛr yɛ yɛn. Mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r la gɔaa ɣöö nɛnɛ, bi naar luɔth. Kä ji̱n bä bi position bi ŋa̱c cɛ ɣöö position ŋu mɛn go̱o̱rɛ. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, mi go̱o̱ri mi. Ci bi lar nɛ mɛ go̱o̱ri jɛ. Diɛ jɛ la yɛn a mal a liŋ thok di la latdä. Ci ɣän nhɔakä ni diaal ti la ruac. Kä lat kɛ nɛ ta̱a̱ wanɛ mɛ, kuanɛ mɛ support, kuanɛ mɛ support. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. So, kä yɛ, mi lan a lar ɛlɔ̱ŋ, dee ra kui̱ kä nɛɛni kɔn tin, kua ko̱r kua support. I̱ na gak. Ɛ jɛn. So kɔn, mi lan a lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, ci nɛy ti ŋuan ruac kɛ kɛ ɣöö lar kɛnɛ i̱ duŋ ja̱a̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ duŋ ja̱a̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë tuɔk kɛ Jubɛ. Ci duŋ ja̱a̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn cä wä Pagak. Mëë cä wä Pagak, mëë latkɛ ni ɣöö nɛnɛ dee ruec dee gɛr. Kɛ ɣöö dee ruec gɛr, cɛ ben jɔɔc kɛn ben lua̱ŋ. Min kuɛn la lar jɛ nɛ. Ala mi dee kɔn challenge kɛ jɛ. Lam ni ja lan kɛ ɣöö dhɔrun bɔ di na luäk thi̱n kiɛ dee riɛ guic nɛ mɛ duŋ dhɔaarɛ. Ciɛ dee päl bɛ te ciɛ lɛn a. Kä min ci kɔn thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛ ɣöö ŋak ya jiɛk. Ku cäŋ ɛn täämɛ mi guic jɛ ɛn täämɛ kɛn pa̱a̱t ni da̱ŋ wäl diaal. Kiɛ ŋa̱t 31 kɛn diaal. Kiɛ more than that. Jiɛn kä Gat Macar. Ci na thi̱n rɔ̱ nɛnɛ min jiɛn kɛ na Gat Macar ŋu. Kɔn mi guic yɛn ɛmɛ ci ɣän wut ɛmɛ guic nɛ kui̱c nɛy ti ŋuan. Kä kɛ gua̱a̱th nhiam ben bi nɛy ti ŋuan bi kɛn ɣän ŋa̱c tëë la latdä kɛ ŋuni. Mɛ nhiam ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɔn nɛy ti guic yɛn nɛnɛ dee yɛ luäk. Cakɛ cu guic ni yɛ kua tuɔɔk yɛn Gat Macar. Kua tekɛ jɛ yɛn Gat Macar bi yɛn gua̱a̱m bɛ yɛ naŋ thi̱n bi yɛn ɛ wä lar. Kɛ ɣöö kɔn diaal nɛy diaal jiɛn ɛ wänɛ kä pa̱a̱t ni dɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn. Jiɛn kɛ kɛ ɣöö ci riɛk cɛ kum wi̱i̱ a luäŋ kɛ nyuuri. Diɛ jɛ nɔmɔ thil ram bi lar kä gɛ nɛy ti tekɛ pa̱a̱t ni. Tin ci pa̱a̱t ni tɔk wi̱i̱ yath piny. Ɛ jɛ nɔ. So, guɛy jɛ. Ɛn tin lɛ yɛn ka lat ti yio̱w iŋu, iŋu. Ciɛ tämɛ yɛ tha̱a̱ŋ nath cu nɛn ku kɔmɛ ni money talk, money talk. Mɛn kɔn tɛɛri jɛ bä la nyoth jɛ kui̱c rɛk. Kɛ mi lar jɛ nɛ ruac ni yio̱w. Kä kulɛ kɔn mi go̱r ŋu ni kä ben nan ci mi lar bärɔn ɛ kulɛ kɔn mi go̱r ŋu kä America. Kɔn diaal go̱r kɛ ni kuän. Ala ram mɔ mi ruac jɛ culture tekɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi dan ni ci kɔn kuän kulɛ wä ka̱n la mi thil luɔt. Ciɛ jɛn bi yuth ni jɛ ɔ bi raan kuäth kɛ jɛ kɛ ci te ci mith. Rɛwdɛ thil ram mi dee kuäth ni dämɛ mi ti kɔn Riɛk Macar a wi̱i̱ go̱r kuän. Mëë ti nɛy thi̱n nɛy go̱o̱r nɛy mëëdan ɛ gɛr rueckä. Ɣöö ruec a gɛrkɛ. So mi cɛ te ti ci wä pel thi̱n go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ a la̱a̱n a duɔ̱ɔ̱r. Rɛwdɛ mɛn kua guic kua circulate nɛnɛ tëë kɛ wut mi cɔal Riɛk Macar. Kɛ video dɛ mɛn cɛ lar mi naan diɛw jɛ mi wä na kä Addis Ababa. Tɔk ruac in kul lar nɛnɛ i̱ mi nhɔkɛ jɛ i̱ a ka̱n gat i̱ kɔn lony i̱ ca mal bi la̱t kä mëë ci mal ben ta̱a̱ ban mëë bee kɛn kɔn i̱ di nyuurɛ. Rɛwdɛ bä yɛ la̱th thuɔ̱k ɛn wur mɛ ɛ jɛn ram in di̱n ɛn kä wur yal di, Ezekiel Lol tin kua la cɔal i̱ gan ni kiɛ. Mëë tëë kä thiec ji̱n. Mëë tëë kä thiec ji̱n. Thil ram dee luäŋ kɛ lätni. Kɔn marom nyɛ ɣɔɔk ci ni ɣɔn gua̱nh diaal. Ko kɔn banɛ political case kɛnɛ criminal case banɛ kɛ da̱a̱k. Ala criminal case ɛ different kɛnɛ political case. Thilɛ riɛk lua̱ŋ kɛ jɛ. Thilɛ riɛk lua̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ dee rɛy lony. Kä thilɛ kɔn lua̱ŋ mɛn kɔn i̱ di la family ci nɛ ɣɔn ɣöö nɛnɛ dee ni go̱o̱r kɛ lawyer. So a political case. Ala political case mi kui̱ yɛnɛ la ja wi̱i̱ ram a te wi̱i̱ kɔam min te kɛ license. Dɔ̱ŋ yɛn kuecä jɛ mɛ ci kɔn kulɛ luäk kɛ jɛ kɛ kɔn ti kɔn kɛ kumɛ ni wanɛ mɛ kumɛ rol buny na ti kɔn thi̱n. Kä mɛ la̱t kɛ rol buny dɔ̱ŋ liŋ kɔnɛ. A ta̱a̱ thil pɛ mi ca juɔc raar riɛk dee riɛk keth win. Ko̱ŋ ni thil pɛ wi̱i̱ kɔam. Ka lam ni rɔ thiecni. Ruacä, ruaci ti kɔn dee luɔ̱ŋ wɛn. Lakin ɣöö ruac cɛ min ɣöö nɛnɛ lat ni ɣöö ŋak mɛ nhɔakä jɛ. Ma riɛk cɛ gat ti da̱ŋ wäl kɛl ti te rɛc ɛmɔ cɛ kɛ dee luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny. Unless ca la̱t ni pressure dɔ̱diɛn kiɛ ci Kiir ɣä guic cɛ wä decide. Ala wut ca Kiir dɔ̱ŋ kui̱ yɛn nɛy di ŋuanɛ. Ɛ wut ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa kɛ ɣöö kui̱ yɛn ɛ. Kɛ ɣöö Kiir cäŋ jɛn mëë tëë kɛ SPLA mëë kɛpɛ security. Ci pal di cuɔp kɛ wäl dee jek ɛ cɛ tha̱a̱ny thi̱n yɛ ŋak na̱k. Cäŋ ɛn ta̱a̱ mi guic yɛn ɛmɛ ta̱a̱ kɔn ni dee ŋäc Kiir bia nɛn jɛ ram bi riɛk bɛ wä luny ɛn ɣöö nɛnɛ ca riɛk bi kum. Take it from me. Ɛn tɛ guic yɛn a lat cikɛ dee lät. Mi ŋäc ci kumɛ, ŋäc ci kumɛ, ŋäc ci kumɛ. Mi la lɔcda kɔc kɛ jɛ ɛ kui̱dan kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ cɛ ta̱a̱dɛ tu dhɔal ci dhɔl in tuan ɛ puɔt. Kɛ license wecɛ jɛn tekɛ jɛ. Kɔn bä ci kɔn rɔ dee la thiec ruacɛ mɛ nyiɛɛrɛ jɛ kä ruacɛ la kɔn ciaŋ. Ɛn raan mɛ gat mi tɔt kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci yieth kɔn kɛ system la kɛ ci kɔn yieth la wun nɛ i̱ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛl ɛmɔ jɛn kɛl an a bɛl gat ma car kärɔa kärɔa kärɔa. Ko ji̱n di na luäk. Di na luäk, di na kam direction ko leader na ɛ jɛn ilar wut i̱ cual Mandela mɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛn kɛ nɛ kɔn banɛ kɛ jiök. Ɛn ɣöö banɛ wee nɛnɛ. Riɛk Machar dee na luäk ruac in la ruac kɔn ni ji̱n la puɔ̱ny duɔ̱p la puɔ̱ci. Cɛ la̱r yɛn mi dan mi ti nakä Pagak il nɛ wä Pagak mi ca muɔ̱ŋ kut la na jiök ɛn nɔ ciɛ jɛn keth ɛ tɛɛr kɔn. Tɛɛr kɔn ɣöö kumɛ gɛ̈rkɛ. Kɛ gat cäŋ joc kɔn kɛ joc kɔn kɛ kiɛ joc yɛn nɛy kɔn in tekä kumɛ ɛn tämɛ. Ca dee mɛn cɔl kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ maar. Ci yɛn dee mɛn nɛn ɛ ba cɔl kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Riɛk Machar kɛ ŋäcɛ mi lɛtɛ kɛnɛ mɛni Angelina, my sister Angelina. Lakin riɛk ni ɣöö dee kɛ yɛ kulɛ direct ciɛ maar. Ko cäŋ yɛn bä ci yɛn dee puc. Ram min ku Riɛk Machar la defend ɛn tämɛ ɛ wur mi cɔal i̱ Kuur Lual la Kuur. Ɛ wur ŋukä, ɛ wur jäŋkä. Ɛ wur jäŋkä. So lot ɔ nɛnɛ mi kä bi kɔn bi ruac nɛnɛ i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ. Kuɔlɛ ci ŋäc kɔn ŋɔak ŋuɔmɔ kiɛ cir mi kui̱ kɔn ŋɔak. Kä cir mi kui̱ yɛn lɛ bath ni tin te kä kumɛ kui̱ yɛn kɛ lɛ jiök nɛnɛ kɔn kɛ kɔn pɛl tɔ yɛn cua ja̱a̱ŋ kun nhɔk lo̱k ja̱a̱ŋ kɔ kä ti yɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɛ. Ɛŋu ci yɛn rɔ a thiec ɔ? Ɛn ɛmɔ kɛl mëë go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bia identify kɛ gɔaa. Ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ci bi gɔaa ni ja̱a̱ŋku i̱ ku ja̱a̱ŋ ruɛy gat Kuɔth kɛn ram ɛ tekɛ kɛɛl ɔ kuul ɛ lo̱k. Ca min jäk ɛn ɛmɔ. Kä mi ti yɛn kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt dhol cieŋä cɛ ben ɛ dhol ben tiɛw. A tɔ̱ ram bi la kɛn ya dop ɣöö ba wä guic ɛ ɣöö cärɛ cia wi̱c kä cärɛ mi jiök yɛn ni nɛnɛ i̱ yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ i̱ cikɛ yɛn nɛy ti gɔw. Ɛ lany ɛmɔ dee jiök nɛnɛ ɛ ɣöö nɛnɛ lar jɛ i̱ ca lo̱o̱l i̱ ci Riɛk Machar kɔn lony, ci Riɛk Machar lony ɔ. A pressure i̱ ca ka̱m Kiir ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ̱ lony kɛ kɛnɛ lawyer i̱ tëë ca hire. Cikɛ lo̱o̱ bi ku la̱t and then ca gat i̱ ca kɛ lony. Ŋot ɛn ɔ bä min bi yɛn ɛ la̱t. Ci raa lɔcdɛ dee dɔŋ tɛmɛ ɛn bä wä Jubɛ bä Kiir jiök lony wut yɛl Riɛk Machar. Thilɛ jɛ. Lam ni ŋɔak ɛ naŋ ni kɛ naŋ rɛɛk. Cuanɛ kɛ naŋ nɛ yɛr kɔr. Kueth cɛ pal yɛn wal cɛn lo̱k ɣöö kueth kä. Okay. So cɛ lar wal ɣöö kuethɛ mɛ nhɔk raan ɛ kuethɛ mɔ a kuethɛ. Rɛwdɛ kä ko̱ri te tɛɛr kɔn kɛ piny wanɛ mɛ tin dhɔran wanɛ mɛ. Bakɛ bä ka̱m ni nɛy. Ɣän ciɛndu na tɛ̱̈ɛ̱ diɛw jɛn mëë ŋäc yɛn mëë ta̱a̱ kä IO. Ciɛn mɛn cä lat ciɛn ɛ tɛ̱̈ɛ̱. Ko̱ la puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee rɔ cuɔt piny kä ɣän wun mi la gat Junub mi tekɛ mi latdä. Ci dhɔran ɛ tämɛ bia dhɔran bi yɛn ɛ ɣa̱a̱m yɛn ji̱ cieŋ da tɛn tok kä raar tɛn wi̱i̱l te raar. Bi yɛn dhɔran bi yɛn lɛ ɣɔ̱ŋ. Kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n gar mi la raan ko̱r mi cɛ te thi̱n bɛcɛ kɛ bɛc mi jiääk. Aduŋ kulɛ ŋuäni ɣöö mi ɛ ko̱r mi la ko̱r kumɛ. A tëëk kɛ organization mi cia puɔ̱ɔ̱m la IO mi la dee IO mi jɛn kä ko̱r a tɛɛr a fine. Dee yɛ support ci mëë ti kɔn mëë dan la kɔn support ni dee mi la dee kum mi kua kaman. Mi ku yɛn gaat kɔn a ja thuɔ̱k a tɔ̱ni. Cia nɛn kä ko̱r a yieth kä Loŋ Cuk. Ruac jɛ ruac kɛ dhɔɔl, dhɔɔl i̱ kɔn pay kɛ jiɛn kä Loŋ Cuk. Ala jiɛn kɛn kä guäl kɛn kä wä diɛɛr. Cu ben. Ni ɛn gat a pär, gat a diaal mɛ, gat a diaal kɔŋ ɛmɛ. Ala duŋdɛ wi̱c jɛ kɛ na. Luɔ̱ny ni jɛ ni kä Mathiaŋ wi̱c jɛ kɛ na. Cua wi̱c jiök ni jɛ yɛ na wi̱c thɔŋ mi. Riet i̱ cɛ lar ci yɛn liŋ. I̱ wä ni kɛ tiak tiak. Kɛ thoŋ Nuäärä, wään mi cɔal i̱ tiak tiak. Ɛn ta̱mɛ jɛ ni ci tuɔɔk pan i̱ jɛ kä Burbiey kɔn. Cia cop ni kɛ ɣöö lɛ yɛn kɔaŋ ɛ kɔk, yɛn gaat Mɛrkɛ mɛ. I̱ kɛnɛ taap i̱ ku dho̱l i̱ kɛ lɔ math i̱ wa ko̱r tɛɛ la suicide mission. Ɛŋu näk yɛn a do̱ran kä bia bi lar nɛnɛ i̱ yɛ ruɛy i̱ gat kuɔth i̱ kɛ gaat nyɛ kiɛɛr. Dee ni wi̱i̱ a gaat nyɛ kiɛɛr ala yɛn yio̱w ɛ jäk. Ala yɛn yio̱w ɛ jäk wä dho̱l i̱ ko̱r kap kɛ kɔaŋ kɛnɛ taap. Kɔn kɛ kɔn Nuääri te lät yɛn kɛ cäŋ nhɔk nhak kɛ nyinkun bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba nyinkun lo̱k. Ɛn wut i̱ ca ruec gat kuɔth ɛmɛ thilɛ mi lo̱kä kä Nuääri kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ kɛ cië maari cäŋ mɛ mi ku yɛn tuɔɔk kɛ. Te la latdä lanɛ luäŋ ni yɛ. Ɛ ɣöö kɔn ɛ cuanɛ do̱ran cuanɛ thuk ɛnɛ gar ko̱r mi cɛ bɛc ɛ cɛ na tiam. Lɛl la muɔc kɛ caap. Lɛl la muɔc kɛ caap. Ɛŋu ciaar la pal pinyä. Bia capdɛ lɛ go̱r. A cäŋ ɛ wan mëë cɛ wä ko̱dɛ wi̱i̱ jiaath mëë cɛ lɛt wi̱i̱ nɛn cɛ tɔ̱ kä gɛndɛ. Cu wä gaari ca kɔt kɛ ciöön jiääk. Rɛw dämi ku kɔn a lar kumɛ ja̱a̱ni nɔmɔ ciɛ puc kä kɔn kɛ Junub mi la Junub dan ca lat yɛn ni diaal wun mi ala biɛl tɔr kɛ la dɛy wun mi cɔal i̱ Buay Rɔl Nyaŋ lat kɛ jɛ yɛ ti lo̱k kumɛ. Ɛ ɣöö cuanɛ kɛ dɔ pɔl. Lan ni jɛ min ci jiääk jɛn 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 jɛn. Ku kɔr lɔ koc kä kumɛ. Ɛ Riɛk Macar ɛn täämɛ tëë kä kɔɔtɔ cikɛ dholi ja̱a̱n kukɛ kɔmpɛn gar in cɔal i̱ Kur Dɛŋ, Kur Lual, Kur Lual Kur, Kur Lual Kur. Ciɛ jɛn ku Riɛk defend ɔ. Kä nhɔk yɛn Kur ɣöö nɛnɛ bɛ Riɛk defend ɛ lat yɛn ɛ mëë ci Kur cɛ warɛgakni kɛ cɛ kɛ thiec cu lɔcdun tɛɛth. Kä wut jäŋkä. Ŋäc yɛn mi lo̱k lɔ yɔr kɔn ɛ bi kɛn yɛ defend. Ɛ ɣöö run yɛn mi ci rɔ wä dui̱r ɔ. Bia wä ri̱n jɛ ɛ ŋa̱k ɛ ya kɔk ɛ ja̱a̱. Te kɔn kɛ lɔ yɛr ti ŋuan. Te dee rɔ mat kɛ Kur Lual la Kur. Lakin ɛ wä ciandun cɛ bɛc. Ko mɛni Riɛk Macar nhɔk yɛ. Ko̱r dee ko̱r tɛɛr mi thilɛ mi cin kɛl thilɛ kɔn central. Mi cin mi ku kɔn ɛ lat. Kä tɔ̱tɔ̱ lot ɛ kɛn puɔ̱ny nɛy ti ŋuan. Ko tɛɛr kɛ mi thil cio̱k kɛl ko Riɛk a jɛn go̱o̱r ni kɔm Kiɛɛr ba Kiɛɛr bɛ gɛr. Yɛn wanɛ mɛ i̱ yɛn tɛɛr kɛ ni ko̱r ja̱a̱nɛ. Duŋ tɛɛr kɛ ni ko̱r ja̱a̱n ma a ŋäcɛ jɛn Riɛk kɛ ɣöö duŋ dɛ yiëë kɛ ja̱a̱n. Cɛ wut i̱ cɔal cɛ Kur Lual a Kur cɛ dee nööŋ. Ko dee cu ŋa̱c yɛ ja̱ŋ. Bɛ wä ɣɔr ja̱a̱n. Lakin kɛ Kur Lual a Kur kɛ ɣöö Riɛk ŋäcɛ jɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ kumɛ bɛ gɛr. Mɛ ti wut i̱ cɔal i̱ Kiir thi̱n kɛnɛ ruec gar kuɔth ni kiɛ gaat nyɛ Kiɛɛr i̱ yɔ cɛ gɛr. Cɛ la̱r yɛ ni ɛ cäŋ ɛ gɛɛr yɛn tämɛ dee yɛn nɛy nɛn te nɛy ni ɣän kumɛ ni. Pa̱nykɔ pɛl palä ja̱a̱ŋ. Pa̱nykɔ kɔr ɛn dee di ran nɛn ɛ lɛt ɛ kä gua̱a̱r dee min ti thi̱n. Politics is not the way you are. Politics ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci game du ciɛ win. And then kä nɛy dee kɔn ci dee jiöŋ nɛy cɛ jɔɔc raar, ci ka jɔɔc raar, ma fi. Ni ral diɛn mi ala rɔ dɔŋ dɔŋ ni nɛnɛ yɛ ɣän gat Riɛk Macar. Lurɔ cɛ dee lɛl. Okay. So kɔn thilɛ mi lo̱ŋ ni kä yɛ. Ɛ jɛn kun yɛ la advice ɔ kɔn lɛl, yɛn lɛl ɛ jɛ nɛnɛ. Kɛ ŋäcnɛ ɛ kumɛ. Ɛ ɣöö cua yɛ lɛl ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Nuääri, Nuääri, Nuääri jɛn ba duɔ̱p kɛ bul ɔ kä la̱t kɛ ti guɛc kɛ cikɛ nyiŋ Nuääri. Anɔmɔ jɛn anɛ yɛ puɔ̱cä kä yɛ mi ci nɛ yɛ guic ɛ ti nɛ yɛ ci te yɛn kä media. Kɛ ɣöö thil ko̱r mi dee kɔn tɛɛr kä Junub ɛ go̱o̱r nɛy ni pua̱ny kɔk kɔn Nuääri. Ɛ siasa. Mi guic yɛn na Doctor Gaŋ ni tin kun a represent. Dee yɛn kua guic dee na wi̱i̱ address nɛnɛ yɛn ɛ Nuäär. Cɛ dee lat kɛ ŋi̱i̱c jɛ nɛnɛ mɛn lat kɛ ni ɣöö ɛ system a ti rɛy gat Kuɔth ni thi̱n a gɛr kɛ. Kɔn cuan ca ala political bä. Ci raan kuäth ɛ individual. Ci mɛ ku yɛn a lɛt bi raan rɔ kuäth tiak a ti ram la kuäth ni puɔ̱nydɛ bɛ ku kuäth ni bɛ puɔ̱nydɛ lɛ päl bä bɛ maar kuäth. Ji̱ ram a luth rɔ bä. Ɛ politic, politic ɛ win-win. So kɔn la nɛy ni ɣöö kɔn in la Nuääri a puc kɛ kɔn try kɛɛl kä Junub. Cuanɛ na joc raar kɛ ŋu kɛ ko̱r mi la duŋ Junub. Cuanɛ rɔ mobilize ba gaat tuani ba kä wä thuk kɛ ko̱r mi la duŋ Junub. Okay, mi ci kɛn a lar kä wä dee kä wä dee kä. So ɣän jɛ nan a lɛr yɛ cäŋ lo̱k yɛn yɛn kä. A lar yɛn ɛ kui̱ yɛn a lɛl. Ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t mi kuay go̱r yɛn. Go̱r ni mi bi gɔaa kɛ Junub. Mi cia guic kɔn ɣöör ɣööri. Kɛ kɛn kɔn ni diaal tin kɛ kɔn ɣöör ɣööri. Ɣɔr raan ni mi nhɔki. Fine. But agenda diɛn kɛn i̱ da̱ŋ rɛw tini. Kiir lat ni ɣöö ram mi wi̱i̱ opposite kiɛ ram mi wi̱i̱ opposition kä bɛ lät kä mi go̱o̱rä. Kɛn tin diaal te lɛ yɛn ka thiec kiɛ lan ka guic lat yɛn kɛ la ka canyä. Kɛ cäŋ ɛ Uganda kua guic ɛ ku yɛn thiec kɛ jɛ ram mi tha̱a̱ny thi̱n Uganda bikɛ te coalition kɛnɛ South Sudan ciɛ jɛ riɛk. But mi ca ji̱ wuɔ̱ny juɔl. Ciɛ riɛk kɛn tämɛ cɛ kɛ tɛt ni cɛ ka nhɔk kɛ ɣöö ti nɛy te kɛɛl kɛ jɛ mëë ti nɛy kä Pagak mɛ nɛy bä ka di̱th. Ɛn ɣöö bi Uganda bɛ tekɛ coalition kɛnɛ lat jɛn ni wal ni kä Sudan kɛnɛ Uganda. Ɛn ɣöö bi kɛn tekɛ maar mi South Sudan cu ben cɛ cu ben tɛk ɔ bɔr jɛ ram mëë kuɔ tɛk ɔ bɔr dhaatu ɛ jɛn Riɛk Macar. Ɛ jɛn ni kual ɛ näk leader duŋ rebel duŋ Uganda. So kɔn banɛ lɛt la ji̱ rɛ̈k ya jamana. Mi ci raan ruac jɔk la wä wi̱i̱ tiac ni ruac ca̱a̱r nɛnɛ. La mɛ ji̱n bä la i̱ cua cany kɛ la ŋa̱c kɛ kui̱c mi lätdi. Riɛk Macar mëë pay kɔn ben wi̱c ciɛ jɛn ila kuäär mëë ŋa̱t ɛ ŋa kɛn wä yɛn kɔn i̱ diaal ila ni Riɛk Macar mi ŋi̱c wi̱c thuɔ̱k kä kɔn la kɔn rɔ alɛ thuɔ̱k. Ciɛ jɛn ɛ te kä duŋ mal Uganda. Kɛnɛ rebel i̱. Kä ni dee näk rebel ŋa̱a̱n ciɛ dee dan. Ɣɔr kɔn Uganda. Gaat maar ala yɛn. Gɔaa ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k ji̱n wut. Ci jaa thuk ka̱a̱cni. Ɛ? Ci jaa thuk ka̱a̱cni. Tin diaal lät kɔn kɛ bä i̱ ŋu ŋu wä kɔn kä politic wec dädiɛn. Ca jaa lɛl kɛ. Kɛ ɣöö Gambɛl nɔmɔ tämɛ la yɛn ɛ kulɛ diaak guic nɛnɛ dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ mi di̱i̱t mi te thi̱n. La lar ni yɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ puc mi cɛ te jiɛɛn mi cɛ jiɛɛn kä thuɔ̱k bi naar ɛ bar guɔ̱ɔ̱th ɛmɔ. Gambɛl ni kɛ mëë wä na la lat ɛ jɛ na. Cäŋ ni amɛ ca Gatluak dee accuse gat mi cɔal i̱ Gatluak Jɔk Nyuɔt ɛmɛ. Cä gaak ɛ jɛ. Cä jiök gan ma ram mi lo̱ri. Kɛn kɛ ji̱ government. Mi cäŋ mät kɛ kɛ government duŋ South Sudan, ci kɔn dee cop bi kɔn accuse. Kɛ ɣöö kɛn kɛ kumɛ dɔ̱diɛn kä luäk a gɔaa luäk kɛn ɛ kɔn ɔ. Luäk a gɔaa luäk kɛn ɛ kɔn ɔ. Kɛn kɛ wi̱i̱ a kam mɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn, kɛn kɛ wi̱i̱ a lɛl mɛ ŋu, tuɛt kɛ na duel wal. Ɛn nɔm bä ci yɛn a appreciate. Tɛn ku kɔl diaal tiaŋ ni jɛ banɛ wä involve thi̱n. Ala ku kɔn nɛ kɔn bä tin kui̱c mi wä kɔn ruecdiɛn yar. A wä kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lät tin kɔ̱kiɛn. Ci kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ banɛ politic banɛ share. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kuɛn. Nɔmɔ la lat i̱ yɛ bä ya wi̱i̱ wä ben kä Gambɛl ba i̱ lɛl nɛnɛ. Ala wä ci kɔn ni di cär ci kɔn tekɛ, ci kɔn te riɛk. So ɣän ciɛn lat ni ɣöö nɛnɛ te diaal a tɔ̱nɛ ɛ ɣöö yɛn lat ɛ ŋɔak ala ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Cuan ɛ ŋɔak lat ɛ lat mi ci kui̱ kɔn ɛ rɛɛk. Kɛ ɣöö puc kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä nuɔ̱ɔ̱ran gɔaaɛ. Ci mi ca lar wun mi cɔal i̱ Doctor John Garang cɛ wee kɔn ti nɛy kɛ passport mi cɔal i̱ Gaa-jaak. Ɛ passport dan mi bi kɔn ɛ keep when it come to politics kiɛ kɛ la̱t ŋa̱t kä. Bia go̱r ɣöö nɛnɛ bia kä da̱a̱k. Ruɔc puɔ̱ni lɛ ŋuan. Ɛn mɛn ɛ päl kɛ nhɔth kɛ dɔ̱ŋ guic yɛn yɛn ɛ dɔ̱c tɔ̱ni. So thilɛ gua̱a̱th bä yɛ kɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱c yɛn ɛn ta̱a̱. Nɛmɛ kualɛ lɛ määth bä gäk. So ɣän yɛn. Cua yɛ ti ci rɔ lot. Cua yɛ kɛ lät. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ ram mi te thi̱n. Ɛ ɣöö kɔn guɛcni ni ɣöö nɛnɛ kɔn diaal ɛ Junub ɛ duundan. Ɛn kuäärɛ ɣöö cɛ jiääk banɛ juɔ̱ŋ ni kuäär Junub kɛnɛ nɛɛkɛ tin tekɛ kä kuäär kä kɛ jɛ kɛɛl. Te ti gaan ni kiɛɛr kɛɛl kɛ. Ruun mi ci ben. Bi ruecdu lɛ ben guic mi bɛ jiääk ba i̱ nyɔk ɛ lo̱k ɛ raradiɛn kɛ ɣöö thilɛ mi la permanent. But kɛ this time mɛ te nɛy kuäär kä mɛ kulɛ ko̱r riaŋ inɛy cu wɛ̈ɛ̈k cik kä raan individually. SPLM ɛmɛ diɛw jɛ kui̱ yɛn. Te kɔn thi̱n wal. Kä mi ci ŋa̱c ta̱a̱ yɛ tekɛ kumɛ ni kɛ SPLM ci mëë cä kɔn la̱r yɛ kɔn Gaa-jaak ma cakɛ ɣɔn mëëdan kɛ thiath mi ci kɛn thiath ni mɛ cɛ nɛy ben da̱k. Cakɛ rɔ mat thi̱n. Walɛ mi cɛ dueer bä ci ɣöö tëëk mi dee lo̱k lat ni ɣöö ji̱n lo̱k kɛ la ɣöö nɛnɛ kumɛ mi te nɛy thi̱n. Lat ni gua̱a̱dɛ mi dee luɔ̱th kɛ jɛ. So ɣän kä ɣän yɛn cuanɛ rɔ moc kɛ kuëth mi kuëth individual cäŋ ɛn gua̱a̱c i̱ ci kɔn cop thi̱n ɛ bä ni kä culture raan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci raan kuɛth. Ɛn nɔmɔ lanɛ wi̱i̱ a jek ɛ bɛc ala ɣöö cä guic ni jɛ ɛn culture nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r kɔn ɣöö yɛr kɔn. Kɛ ɣöö la raan kuäth i̱ thiɛy ɛ bi puɔ̱nydu bec i̱ bec ni tämɛ ɛ ɣöö cien ɛ ɣöö cä guic ni kɛ ciɛ rɔ dee jut ɛ kɛ. Okay. Cä rɔ dee jut kɛ kɛ ɣöö la raan kuɔth ni puɔ̱nydä. Wä raan kuɔth ni maar, wä raan kuɔth ni gua̱a̱r, kuɔth la nuɔ̱ɔ̱rɛ mith tëëkɛ culture mɔth mith nɔmɔ. Mi ran jɛ la lar yɛn kä mi la ga te nɛy kɛ riɛk kɔn ɛ ci bɛ rɔn. Lan juŋ yɛ ɣän ciɛn lo̱k kuɔth yɛ, but guiɛcä ni ɣöö nɔmɔ bɛ culture nuɔ̱ɔ̱rɛ bɛ gɛr. So ɣän ciɛ ɣän ciek kä ciɛ ɣän nyal. Ruac ci ɣän ci thil ram mi lɛl a luɔth, thil wut lɛl a luɔth kɛ. Wi̱i̱dun mi ji̱ wut bi yik lar nɛ mɛ cɛ lo̱k kä ba lat. Cäŋ ɛ ɣän ɛ jɛn guic yɛn ɛmɛ la lo̱k ɣän ni gat tin te kä kumɛ kä SPLM-IO kä SPLM-IG. Mi kui̱c in ci wä thi̱n ji̱n wut ɛ ji̱ ŋa̱ckɛ. Cäŋ ɛn ta̱a̱ ti dhɔl kual a wi̱i̱ a jɔr a wi̱i̱ a thin SPLM. Kuan ni lɛ ben jiök nɛ dɛ näk na ikɛ gaan ni kiɛɛr. So kɛl mi lan tɔ̱k ɛ dɔl. Kɛ ji̱n mi kui̱ci gua̱a̱du ɛ kul nhɔk ni ɣöö nɛnɛ. I̱ kul nhɔk ni ɣöö i̱ bi kul wi̱i̱ a jiök ni na ikä ti wi̱i̱ a thin SPLM. Ɛŋu ci kac dɔɔr kä kɛɛl ɔ? Kä ji̱n mi ti kä IO kä bi na kul wi̱i̱ a jiök ji̱ SPLM mi lɛl ɛ jɛn ɛ. Ɛŋu ci wä rɛc kä kɛɛl ɔ ba kui̱du cu ŋa̱c? Ɛ wut mi te kam nath, te kam nath. Ɛ ji̱ wut. Te diaal ala yɛn ka lat rɔ i̱ Uganda i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu kä guic kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. La ya bɛlä. Kɔn diaal wut ya Riɛk Macar la jiök jɛ ŋu ci rɔ go̱o̱r ɣöör ɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la lat kɛ nyiŋ rɛ̈ɛ̈k. Ko̱ ŋäc kɔn ni wanɛ mɛ. Mɛ lɛk ni kɔn Gaa-jaak bɛlä kɔn ɛlɔ̱ŋ ko̱ ŋäc kɔn te la tuɔɔk. Ni dhɔran. Mɛ lɛ yɛn a liŋ yɛ tuɔ̱ŋ da̱a̱ŋ ni jiɛ wec i̱ wec man guet kɛ nɛ kuɛɛt i̱ dee kɛ rɔɔc piny cɛ kɔ̱t-kiɛn nuäŋ i̱ ŋɛɛny mi däŋ ni wec kua̱r Gaa-jiök do̱l i̱ ya köön i̱ yäk. Ciɛ ɣöö tëëkɛ siath mi ca la̱t wi̱c. Cu wec rɔ kulɛ da̱a̱ŋ i̱ wec ɛ kɛl ɛn te na thi̱n cu nɛy te kulɛ wä kui̱c ɛmɛ cu nɛy lɛ wä kui̱c ɛmɛ. Ɛn ɣöö go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ allied. La kɔn ci wee a kɛ̈ɛ̈p lam bi la puɔl kɔn. Ɛ ci Uganda ben, ci Uganda ben, ci ŋu ben. A cäŋ jɛ mɛr kɛmɛ nɔ dee kɔ dee South Sudan ɣɔr. Ko kɛ diɛɛli. Nɔmɔ jɛn la lat yɛ ɣöö nɛnɛ yɛn go̱o̱r ni diɛɛl, la go̱o̱r ni diɛɛl. Ca wee lat ni ɣöö ŋu ca ŋak ɣɔr. Mi ci thek ɣöör la ya nyuak. Kä mi ci te ɣöör kalath bi ɣöör bikɛ röm. Tin diaal la kɔn ka lat. Ni mëë ta̱a̱ kä Pagak ɛ ti nɛy kä Pagak ci nɛy nhɔk. Political ɛ interest ɛ diɛl. Mi kui̱ yɛn ɛ. So many time la na lät yɛ. Interest duŋ politic-kä cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱du yɛn ɛ gan muɔɔr. La jiök yɛn ni kɔn gan nyɛ kiɛɛr ɛn tämɛ kɛ ɣöö te thokda kɛ riɛk. Mi ca nyier löl kɔn ya nya löl kuɛn kä kɛn ɛ cuŋ. Dee nɛ wä thɛrɛm piny. Politic bä jɛn ta̱a̱du ni kärɔa. Ciekdu dee ya bi cieŋ. Cɛ tɛn go̱o̱ri bɛ la̱t ɛ cäŋ ɛ kuän cɛ thal dee guic dee ŋot ɛ ciekdu. Ma jɛn lan ya jiök politic ɛ jɔny jɔk dee bä jɔk di jɔny. Min jiɛn kɛ kɔn diaal kɔn gat i̱ Gambɛl kɔn gat i̱ kumɛ ɛŋu. Tëë te kɛɛl kɛ jɛ Riɛk Macar kɛ jɛn ɣöö jɛn inɛnɛ i̱ kuɔ jɛ rɔ wi̱i̱ a kuth ëë ciɛ muɔɔri. Jɛn jiɛn kɛ duet tuut ɔ ɛ jɛn jiɛn kɛ ŋa rɛw rɔ bɔ jɛn jiɛn kɛ na kä Salva. Ko̱ politic mi ci raan lät ku te go̱o̱ri cɛ kɛ lät. Ɛŋu di yi tany di west kɛ jɛ. Ci yɛn ɛ liŋ i̱ mi cɔal kɛ i̱ kɛ gaat ŋaŋ ŋu. Ku yɛn wee ruac kɛ ci wä nath ŋak ɛ tëënɛ ma mi kui̱ci politic beni. Ci wi̱c nath bä kä tëëkɛ ɣöö i̱ kuɔk na i̱ tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱r i̱ liŋ kɔn rɔ̱ndä. Kä mɛ dɛ̈ɛ̈ŋ na cikɛ ŋa̱t i̱ mɛ jiɛn kɔn kä ben tëë wä ɛŋu. Mɛ bäkɛ lat jɔ̱ɔ̱r bɛ na nööŋ ni thɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɛŋu ni ci na dee yut tekä ben tëë wä mëëdan. Mɛ bi yɛn gaat ŋi̱eec kɛ mi ciɛ jɛn gua̱a̱r ɛmɔ. Leadership ɛmɛ la tɛɛr kɛ ni jɛ ni cieŋ. Cäŋ yɛn ciekdu ɛ jɛn ku la liŋ ŋak i̱ ciek ɛ puɔt. Ɛ yɛn i̱ ɛŋu. Ma interest ni. Kä ciek mi cɛ cua ciek mi lät ti gɔw. Ɛ lot ɛ ti nyin ku ten go̱o̱r lɔcdu kɛ ba wee ŋak i̱ ciek ɛ puɔt. Kä cia bi gaak kɛ ɣöö cɛ i̱ puɔt kɛ reason ni. Kua lar example ni ɛn ta̱a̱ mɛ ta̱a̱ guɔ̱ɔ̱ŋ puɔt ciek ni nyɛ luac jɔakä. Kɛ ŋu kɛ ɣöö mi wä ja̱l kä ben bɛ kä lät kä mɛ göörä. Mi wa̱a̱ te mi göörä kɛ pɛth bɛ la̱t. Cä kuɔn in ta̱mɛ lot ɣöö jäk ɛmɛn kä yio̱w. Ba wä kok duecɛ. Cin ta̱mɛ kuɔk ɛ mi gat kɔ ri nikä ma nyɛ luaak cɛ i̱ puɔt ilɛl in te ri ni nɛnɛ. Kuay lɔ wä kun ni ŋu lɔ wä tɛr. Ma bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ti nyi weny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti yɛ rɔ anäk kɛ kɛ ɛ yɛ ŋak ɛ gua̱n mi̱eth ɛ ŋu ŋu ti diaal wäk ɛ ɛn am näk kä mi̱eth. Ɛ jɛn ɛ tɛɛr kɔn kä jalap ɛ ɣöö mundan ɛ naan banɛ kuändɛ banɛ ben da̱a̱k ɛ kɔn. Ku kɔn ɛ bi lar ɛ ɣöö mi tëë ram mi jɛn da̱a̱k ka̱n kära. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ lat ɔ. Ɛ ɣöö ŋak yɛ ji̱n gua̱n mi̱eth ca i̱ kɔk te ŋuudi. Kä tɔ̱tɔ̱ ni thilɛ kɛ. Cikɛ te dee wut ka lat. Rɛwdɛ mi ŋi̱ yɛn kumɛ ɛn thara in diaal ɛ ta̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tini. Ta̱th ɛ kɛ yio̱w ŋa. Kɛ ti cɔal i̱ diɛɛl ni ɛ wec ɛmɛn ta̱mɛ dee ria̱ŋ ni baaŋ ni pɛl pɛl ci rɔ bi yath piny ria̱ŋ ni baaŋ. Kɛ ŋu kɛ ɣöö bi rɔ go̱o̱r contract ni. Bi rɔ go̱o̱r contract kä Walmart. Bi rɔ go̱o̱r contract kä mɛ la cɔal i̱ ŋu. Ni ɛn tɛn cɔal i̱ ŋa̱t i̱ teti ni divider i̱ teti ni. Ma bikɛ kɔk ba i̱ kulɛ moc kɛ percentage. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kulɛ thil kä South Sudan kiɛ, South Sudan kiɛ country in dɔ̱diɛn. Kɛ kualar mi ca i̱ jiök nɛnɛ bi dee nyi jiök kɛ kumɛ ɛ lazy. Kɛ tëë lät kɔ̱kiɛn ilɛtɛ. Mi ci Kuoth ɛ moc kɛ baŋ ci rɔw jiɛ contract. Cäŋ jiök ni ji̱ kuän ɛn bɛl ɛn tekä diec ɛn tekä Pagak biɛ deth kuän. Cɛ pɛr kɛn yio̱w company kä tin lät wanɛ mɛ. Kɔn ŋi̱eec ni rɔ kɛ kumɛ tin jek thi̱n ci riwdiɛn ɛ cɛ corruption lat ci ŋun lɛl la ɣöö cɛ jɔɔc kui̱c kɔn kumɛ puc. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ inɛn ɛ jäl kɛ 10,000 la wee ci corruption lat. Ɛnɔŋ ba di̱t lɔac. Kä ba kui̱c kumɛ kä. Kɔn ti kɔn ɣɔw yɔl mi di̱i̱t, ɣɔw yɔl di̱i̱t naan cɛ kɔn lat yɛ mi ci rɔ jiɛk nɛy di cuɔp kɛ wɛl ɛn ta̱mɛ kiɛ ci rɔ jiɛk company mi gɔaa kä Mɛrkɛ mɛ. Kä mɛ ŋäc kɔn ni kä Ethiopia tin cɔal i̱ Dilala ni. Dilala ni. Cieŋ kɛn ni thɔr biëëli. Kä tekɛ tharaacni. Kä Dilala ni kɛ nɛy ni kun a la go̱o̱r duël. Kɛ ɣöö ca duël ɛ thop ɛn tämɛ kä Ethiopia baaŋ. Ba ka̱m ni ɛ Dilala. Ala broker. Broker ɛmɔ lot ɣöö nɛnɛ mi cɛ duël go̱r. Mi cɛ te duël ti cuɔp kɛ duël wäl. Kɛ yio̱o̱di ba pɛy kä rɛw kɛ 2%. Kɔn banɛ la lo̱k nɛnɛ ti diaal kɛ corruption. Kä ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci dada lar kulɛ wä jek mi wi̱i̱ lan ni broker duŋ ɣɔɔ yɔl kä kiɛ wi̱i̱ lan ni broker duŋ caar kä. Di thɛ yio̱o̱di. Kɔn ŋuc kɔn ŋi̱i̱c kɛ kumɛ mɔ. Kumɛ ɛ ɣöö politic kɛnɛ benefit ni kɛ go̱o̱l. Ɛn di lala ni te kuc tin ti guic yɛn kä Jubɛ ɛn tämɛ kiɛ tin te ni ro̱l buny ni ɛn pua̱ny di lala ni la buny ni ŋäc kɛ ŋa̱t dee kɛmɛ kɛn cam ɣɔɔ yɛ lanɛ. Kɛ kui̱c kɔn ŋɛn tɔ̱rɔ̱ni. Ɛ kɛn ci rɔ kul wä lɛ la between system duŋ government kɛnɛ nɛy tin bi duɔ̱ɔ̱r bi lɛl kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ciɛr kɛ oil tëëkɛ supply kɛ ŋuni supply ni ti ŋuan ti la̱t kɛ kä oil. Nɛy ni cam kɛ ta̱a̱ Somalia ni kɛ ɣöö kui̱ kɔrɛ. A pal ni ɣöö kui̱ yɛn la wee ci gat wec ŋu cɛ yio̱w cɛ yio̱w South Sudan ni riäŋ kɛn ta̱a̱ mɛ Somalia ni. Kɛ ɣöö mɛ nhɔk kɔn ni ɣöö i̱ politic, i̱ politic. Politic ba ŋu cam thi̱n. Take it from me. Cäŋ ni kɛn nɛy ti ku kɔn la tuɔɔp kɛ gaat ji̱ cieŋdan tämɛ. Thilɛ mi latkɛ. Broker diaal in tämɛ. Supplier kɛɛliw, kɛɛliw, kɛɛliw. Di yɛ jek ɛ jɛn ci buny kulɛ mat kä Jubɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci buny Somalia ni kulɛ mat kä Jubɛ ni Ugandese diaal. Ko can wä riɛn rɔ kä ɣöö näk kɔrɔ. Tin ku la nyi wecdan te gaat wec kɛ kulɛ cam. So ci kɔn kɛ lɛ. Wec tëëkɛ yio̱w. Yio̱w kɛ ciɛ ɣöö yɛ corruption. Ɛ ɣöö mi ci ta̱a̱nydu ciɛ spend kɛ ɣöö bi nɔmɔ bi ɛ go̱r. Piɛw jäkä duɔ̱ɔ̱p in dee jäkä. So kɔn cuanɛ rɔ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä cuanɛ rɔ kuäth, ɣän lat ni ɣöö kɔn ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee duun lat kɛ ɣöö ji̱n South Sudanese. A cäŋ ci bi cop kä mɛ ba jäkɔ. Ti kɛ rac, ciɛn dee bɛl. Ɣän bä cäŋ kuothä kɛ, ciɛn dee bɛl. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu, kɛ ɣöö mi tëë mi ci guic cä naŋ a jiäk. Bi ɣä lar ɛ ɣöö nɛnɛ gat rɔ kuɔth nɛmɛ ciɛ naŋ a jiäk nɛnɛ. But lätni ni agenda, kuoth ɛnan la kɔn kuoth rɔ pa̱ny kɔn nɛnɛ. Ciɛ na guɛcɛ kä ci ɣöö tëë mi kuäär bathɛr. But ɛ ɣöö dee culture an dee mi wä kuɔc a bath. Kɛ culture an ɛn ku kɔn tɛɛr kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ci ram mi ci ri̱cdu ci ɛ kuäth. A cäŋ bia nyieny. Kɛ mëëdan mi ci ram mi ci ri̱cdu mi ci ɛ kuäth. A cäŋ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yi moc kɛ ram mi, a cäŋ puɔ̱t i̱ jɛ. Lot ɣöö ba yi go̱o̱r ram mi bi puɔ̱t. Kɛ jɛn culture an ti kɔn thi̱n. Kuäth pa̱n ni jɛ. Wanɛ kä ɣöö nɛnɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir ca lo̱k ɛ yɛn nɛy ti ciɛ lo̱k ba joc. Ɛmɛni ja̱a̱ŋ kɔn ɛ tämɛ mɔ bar kärɔ puɔ̱nydun kɛ jɛ ɛ jɛn aggressiveness ɛmɛ lan a lät yɛn i̱ ciaŋ. Ti yɛn kɛ nɛy dee yɛ ɣɔr. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mëë ci nɛy wä Pagak i̱ lar nɛy ɛ kum min tekɛ Kiir i̱ ba gɛr. Ci nɛy wä Pagak cäŋ wä nɛy wä Pagak mëë ja̱a̱ŋ dee kulɛ ja̱l kɛ nɛy mëë kɛn kulɛ lɛl kɛ tiaar ria̱c nhial nan ruac kɛ thok ja̱a̱ŋ cu puɔ̱n ina. Kä lar kɔn bä yɔm mi can kumɛ gɛɛr ci kɔn ja̱a̱ŋ dee wä joc thi̱n. Kɛ thil ram dee lar cäŋ kɛn yɛn ka diaal thi̱n dee yɛn lar ja̱a̱ŋ ba kɛ clean kä Junub ci nɛy kɛ go̱r. Ciɛ jɛn the point. Ciɛ jɛn point lar Riɛk Macar. So kä SPLA kui̱ yɛn. But yɛn kui̱ yɛn ɣöö ŋakä cɛ power, tëëkɛ power. Rɛwdɛ ci yieen na kɛ ja̱a̱ŋ ba wee ja̱a̱ŋ Bor kɛ ŋu kɛ ŋu. Kɛ ɣöö duŋ yieen kɔn ɛ tämɛ ci na del tekä kä Bor kɛɛl. Puɔ̱ny buri biɛny ti na thi̱n. Ɛn buri biɛny ti na thi̱n. Kä nɛy la but ɛ ko̱r dhaat la kɛn ben jiɛn, bikɛ ben jiɛn. Bikɛ ben wä kɔk kui̱ yiëër kä buri biɛny gua̱n ti gat kumɛ thi̱n. Mi ci rɔ jɛ kuak ri tɔɔt ni bi jiɛn bä bi lɔ wä. Kɛ kɔn diaal ruac kɔn. Dee yɛ leny kɛ wat kä buri biɛy. Cäŋ ni ɛn ko̱r ci yieth tëë nɛy ti wat kä ti ci rial. Kä gui yɛn ni rat diɛn däŋ kɛn yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä la̱t jɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kamda kɛ ɣöö gan maar kɛ ɣöö ciɛn dee cop kä ɣöö nɛnɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ siasa. Ɛn ɣöö cɛ nhɔk ni guɔ̱ɔ̱mi, but mi cɛ ben kä lia̱a̱dɛ, dee ben lät kä duɔ̱ɔ̱r. Dee nööŋ duël wal, dee moc kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kuan lar ɛ ɣöö kɔn cuanɛ ni ti innocent ni, cuanɛ kɛ wä ja̱ li̱w baaŋ. Okay, mi ci kɛn jek wä kɛ dee kä, ɛ kä wä dee kä. Mi raan ɛ dec bɛ wä dee kä. Lan a lät yɛ ni kɔn gaan yɛ kiɛɛr mi dan ɛ te ni nhial Gatkuɔth ɛ dec ko̱r col kɛn that time. Ciɛn ɛ dee wä jiök ti ŋuudi. Ma bakɛ lan te la nyin gɔal Gatkuɔth. Kä ciɛn dee cop thin ɛ bɛ jiök ji̱n yɛ ŋun nhɔk ni ko̱r col ɛ päl yɛ kɛ wä ɣän gan muɔɔr. Nɔmɔ jɛn go̱o̱rɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ca tɛɛr ɛ ɣɔk ti tɛɛr kɔn kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɔk ti la tɛm kɛ. Ja̱a̱ŋ mi tiak kɔn kɛ la ja̱a̱ŋ nɛn ja̱a̱ŋ da̱a̱ wecɛ nɛ yɛ ko̱r da̱a̱ wecɛ ciɛk kɛnɛ. Ɛŋa dee lo wä kui̱c mi. Mɛni kɛn ja̱a̱ŋ dee kɛ te ja̱a̱ŋ di jiɛn tɛmɛ da̱a̱ wec. So nɔmɔ kɛ ruac ɛn tekä kɔɔt wanɛ mɔ. Kɔn mi wee wä jɔɔc cɛ jɔɔc bɛ gɔaa puc bi kum bia kulɛ wä nɛn. Kɛ ɣöö cäŋ ɛn tɛl yɛn a lat ɛn täämɛ lot ɣöö nɛnɛ kumɛ ɛ ɣöö ram mi ŋäc ci dee nɛmɔ lat. Kua ka̱n ɛn täämɛ ni dhɔra kä luŋ cuk ɛn täämɛ mi te nɛy kɛ power. Kä tëë ram mi ŋa̱c ɛ luäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r dee wä nööŋni kä IO. Dee raan jiök ŋak ɛmɛ bɛ la̱t ɛmɛ bɛ bɛ luäŋ. Ko ci nɛy tɛr ŋu, ci nɛy tɛr duŋda la individual kamda kɔn jɛ dhɔra. Tɛr nɛy ni ŋu, tɛr nɛy tuɛth kä ɣöö kɔn kɛ kɔn dee ti gɔw la̱tdɛ kä luŋ cuk. Okay, cakɛ fail ciɛ ka̱n bä ŋot bä wäk ji̱ mi kui̱ci kumɛ kalath bä nyuur. Kɛ ɣöö bɛl ɛ guic run dɔ̱ŋ ba ji̱ gɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱ la tekɛ siath cie maar. So ɣän bɛl ni Riɛk Macar kɛ ɣöö yɛn dee yɛ direct leader, leader jɛl na direct. Mëë lat kä Jubɛ ba macdɛ yɔt kɛ 2013. Ciɛ ɣöö tëë ja̱a̱ŋ ti wuɔc kɛ ri thil Salva Kiir ɣöö nɛnɛ i̱ kuäär ja̱a̱ŋ. Kä mi guic yɛn lat kɛ jɛ kä kɔɔt cäŋ guic in ta̱a̱ guic lat kɛ kɔɔt. Cäŋ ɛ cä kulɛ wee gɔ̱a̱r ɛ warɛga tundu duŋ na rual kɛ ɣä. I̱ tëëk mi jiääk ɛ cä lɛr ma ɛn ta̱a̱ dee raacdä dee depend ciɛ ma kuur raacdä depend. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la raan jiök ŋak i̱ bini. Ciɛ jɛ gua̱a̱dɛ. Dee com kɛ ɣöö yɛn nyiɛɛrɛ ta̱a̱ la kɔn a lät siathä, especially kɔn in la nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ja̱a̱ŋ täämɛ guic yɛn a bet kɛ kɛy ɔ. Ɛ ɣöö kɛn cɛ wi̱cdiɛn ji̱ kɛ ɣöö kui̱c ɛn kɛn bikɛ ɣöö thi̱n. Ji̱kɛ cikɛ nɛy ti lon ɣöö dee go̱o̱r kɛn ɣöö lua̱kä kɛ. Ci cu ruac nɛy ti cikɛ siasin bä a kɛn ci cu tekä midia ni ciaŋ ɔ. Kuoth kɛ na. Ci mɛn ca la̱r yɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö ŋäc ɛmɛ lätɛ. Ɛ jɛn wëë gat yɔal kuur lual a kuur ɛ jɛn wëë company dɛ wëë ɣa̱c yɛrɔ kɛ ɣöö ba wä defend. Kä mi guic jɛ bä. Ɛn kuur ka̱n wi̱c jiɔkni jɛ nɛnɛ kɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ ci nɛy go̱r kɛ ɣöö ŋäc kɛn ci kumɛ ja̱a̱ni ci kɛn lar ɣöö kɔn kuur lual a kuur. Cɛ nɛy ti cä kɛ bi defend kɛ ɣöö tëëkɛ diw wanɛ mɛnɛ. A jɛn banɛ go̱r banɛ ŋa̱c. Ɣän ruec gat kuɔth mi cä thia̱y cia bi lar ɣän nɛnɛ i̱ cä wäkä ja̱a̱ŋ bi yɛn lar ɣöö ruec gat kuɔth cɛ wäkä kumɛ Kiɛɛr. Mi ci nɛy go̱r bi ruec kɛ ɣöö cɛ nɛmɛ dui̱r nɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛnɛ kɛ nɛmɛ nɛnɛ. Kɔn dee advice kɛ run diaal bɛ kula ŋun ɛmɔ. Ci na cu wä kuoth kɛ na mɛ gaat tuanɛ. Kumɛ SPLA ŋäc nɛy ni wal. Ben nɛy dɔɔr wal. Kumɛ SPLA mi cɛ yiëth kɛ nɛy mëë kɔn bum gui̱da. Ci nɛy ben guic ɛ kumɛ nɛy ni diaal. Ci nɛy diaal ben thi̱n. Ca ka̱m raar. Mi ca ka̱m raar lot ɣöö nɛnɛ cɛ jɔɔc ɣöö ca duundan. Ɣän nyiɛɛrɛ ni ɣöö nɛnɛ kɔn. Cuanɛ rɔ a köönɛ. Rɛwdɛ buɔt dɔran ɛ gɔ̱a̱ndan ɛn kua gaat kɔn ɛ rɔm thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc i̱ dhɔr mi ci naar ɛ bar. Cuanɛ ben kɛp ɛ la duundan. Ka̱m ni jɛ la ci manidan ci mɛ la ja̱l wi̱i̱ a nyuur bɛ wä pua̱t thi̱n bɛ ɣɔɔk ɛ cam kiɛ bɛ kuändɛ ba moc kɛ kuän. So nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ ma̱a̱ridan ti gɔw. Kä mi cia nɛy cu lo̱k kɛ ji̱ ma̱a̱ridun ti gɔw. But cuanɛ wä yuth ala ɣöö kɛ ji̱ dhɔaaran ti banɛ cop kä system duŋ government. So banɛ lɛt ala ɣöö kɛn kɛ ji̱ cieŋdan ti mi näk buɔran ci raan dee niɛɛn raar kɛ buɔth. Kɔn ŋu banɛ do̱ran ja bi jiääk ɔ guäthni diaal. So nɛy ni kɔn in cual i̱ bɛr in kɔn banɛ kɛ naŋni kɛ ji̱ cieŋdan. Ɛŋu la kɔn wi̱i̱ a kuɔcɛ kä nɛy ti maar kɛ kɔn. Cä guic ɛn ɛn tämɛ kɛn ma jaŋ geri diaal tin kulɛ tekä Gambɛlɛ ca kɛ naŋ kɛ jɛn aggressiveness ɛmɛ. Kömɛ bɛ ba wur ɛ yal gat luaak tuur woc ɛmɛ ni kua̱r kɔn kɔn la ja woc kɛ tɔ. Ko banɛ cu wä ruu banɛ duɔr cu lɛl nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri nhɔk nɛy ram nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri bɛ wuni. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ bi cieŋ ɛna. Ci mëë ku nɛy guic cɛ ci nɛy ku cuɔ̱ŋ kɛ window. Ku nɛy kɛ guic piny mëë cɛ kɛny raan ɛ nuäär cɛ ku car wi̱i̱ ni kui̱c ɛmɔ wä tha̱a̱n ɛ riŋ ni jiɛ jap jap kɛ ram mi lo̱ŋ ni gat luaak ka̱pɛ jɛ kuɔthɛ jɛ. Kua nuääri tin ku correction la̱t ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ Gambɛl kɛɛl kuakä lɛ jiök ɣöö kuɔth kɛ kɛ. Cä ku jiök gaar, gat luaak tuut ɛmɛ cia woc. Ɛŋu la kɔn la̱ny kɛ li̱eŋ rɛɛk ɔ kɛ ɣöö bɛr mëë cikɛ kɛny raar ci kɛn wä kɔn ci nɛy gat luaak go̱r kɛnɛ gat mi la cɔal i̱ Thanai. Thanai Akuer ci nɛy kɛ go̱r. Ala leadership ɛ tekä Gambɛlɛ ci nɛy ɛ go̱r. Bi nuɔ̱ɔ̱rɛ pälä bɛ wä lan ɣöö ram mi lɔ̱ŋ cukɛ ben kɛny diɛ raar kɛ kɔn ben bɛ raar cu bɛr bɛ raar kɛ bɛrɛ kiɛn kɔn ci nɛy leadership in tekä Gambɛlɛ ci nɛy ɛ go̱r kɔn leadership in tekä Gambɛlɛ ci nɛy ɛ go̱r. Mëë wä kɛny raar ɛ nuɔ̱ɔ̱r yaŋ. I̱ ram mi lo̱ŋ ni gat luaak ka̱pɛ jɛ kuɔthɛ jɛ. I̱ bɛr bia raar ci cɔwkun ben bɛr bia raar ci cɔwkun ben. Kɛn i̱ tekɛ kumɛ kɛl. Ɛn ɛmɔ ŋu. Cɛ rɛ mi dhal kɔn ruec nath, ruec nath a gua̱n kɔn tëë wal tëë ku kɔn ku raan la nööŋ bi kɛn nööŋ puɔ̱nydiɛn. Kuän kärɔa ciɛ jɛn mɛni leadership banɛ nyuak kɛ naath, thilɛ gua̱a̱th banɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri jek thi̱n mi bɛ tëë ci kɔn te kɛɛl kɛ naath. Tɔ̱rɔ̱ ni kɛn lan ŋa lät yɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn liɛŋdiɛn nhɔk. Ey, ruec ca kɔk, ruec ca te nɛnɛ, ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Kä nɛy tɔ̱ mëë ci kɔn rɔ lo̱k kɛn wal a cieŋ kɔn kɛ kɛɛl ku lar bɛr. Te kɔn kɛɛl kɛn wal. Banɛ kɛ naŋ ni kä lɛn Gambɛlɛ. Ja̱a̱ŋ banɛ kɛ naŋ ni kä lɛn South Sudan. Tëë min a cieŋ guɔ̱r ya lar kɛ to̱ŋ di ca da̱ŋ lo̱r ɛɛk. A jɛ ri̱th ɛn la nɛy diaal a naŋ kɛ jɛ kä kɔn. Komi ciɛ jɛ kɛ täämɛ ja̱ŋ-gɛri kɛnɛ te la cɔal i̱ kuɔma. Ciɛ dee mi nɛn i̱ bööt kɛ kɔn ala cayni kä kɛ cayni kɔn cɔl kɔn kɛ cay ki̱i̱r. Kɛ jɛn ta̱a̱ la kɔn cua̱a̱t nɛy ti yual yual. Jɛn ci kɔn na kɛn kɛ jɛ. So ɣän tin diaal in lät yɛn kɛ thilɛ mi la ɣän a guic te ji̱ däk mal. Ko cia lam ni ti latkɛ. Kɛ ta̱a̱ ɛ la culture ɛ tekɛ kɔn mi dan la kɔn ɛ duɔl lät kɛ juɔk kɛl. Kiɛ ba la̱t kɛ 1 minute kɛ kɔr minute kä kiɛ banɛ mi kɛn kɔn succeed a kui̱ci jɛ mɛ bi na näk. La kɔn a lät ci mi dan la̱t kɛ ni ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ wi̱i̱. Wi̱i̱ wi̱i̱ ci kɔn a dee tɛr ko̱r this time. Cäŋ kui̱ yɛn thi̱n i̱ ro̱o̱n tämɛ ko̱r i̱ tɛr kä buri biey pan kɛ jɛ gɔɔyɛ. Yes. Ci ji̱ ruac puk. Mi ci nɛy bi ji̱ lɔɔth lat ni ɣöö bi ji̱ ni ca lɔɔth. Ɛ jɛ ruac ɛn go̱o̱r ɛn ɛmɔ. Ba cuɛ plan kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛɛk. Ca bi lat inɛnɛ, hey, ciɛ nyuŋu, ciɛ nyuŋu, ciɛ nyuŋu. Kumɛ kɛɛliw la lät ni mi gɔaa kɛ jɛ. So kä cɛn jiök ni yɛn ɛnɛ i̱ raan ci min go̱o̱rɛ a cɛ lät. Ba latdɛ bɛ kulɛ däk ni ji̱. Kɛ ɣöö cäŋ jɛn duɔɔr la latdɛ cäŋ ɛn luk lat kɛ kä Jubɛ mɔ. Lat kɛ ni jɛ. Amäni bɛ pɛn kui̱c ɛn go̱o̱rkɛ. So kɔn cuanɛ lɛt ala ɣöö thilɛ kɔn vision. Kɔn do̱r cual inuɔ̱ɔ̱r ma ti kɔn kɛ leader ti kɔw. But wut in di̱i̱t a luk luk dee kɛ mal mi cɛ lose banɛ guic. Cɛ succeed ca lony ba gua̱n gua̱n ca la̱th thi̱n ba guic. So kɔn cuanɛ rɔ kueth. Nɛmɛ ɛ ŋuɔ̱t kumɛ. Tin ɣeerɛ yɛ tin bakɛ kɛn walɛ ɛ ɣöö kɔn cuanɛ rɔ alɛnɛ ci ŋa wee nɛnɛ, ci ŋa wee nɛnɛ. Riɛk Macar. Ciɛ jɛn ɛ lony lo̱r. Ɛ jɛn wut rial Salva Kiir dɔ̱ŋ cia nɛn kä speech dɛ mëëdan. Ëë ca jiök i̱ lony gaat ti i̱ kɛn i̱ bikɛ i̱ bi mal ben ni kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ci mɛ kualɛ lät kä riɛk in ta̱mɛ. Jiök kɛ riɛk i̱ ji̱n ɛ lony na, lony na. Ɛ yɛ kam ɛm kɛl ɛ. Mɛn tekä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ta̱mɛ mi ci yɛn ɛ guic ɛ ci a kuän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nyakɛ kuën. Do̱ran in ta̱mɛ lot ɣöö nɛnɛ guic yɛn ɛ ku yɛn ɛ support ku yɛn jaŋni jɛ kä bɛ gɔaa. Bi yɛn jaŋni jɛ kä ɣöö bɛ thil luɔt kä Junub. Ku yɛn jaŋni jɛ kä bɛ thil luɔt. Cɛ lar yɛ kɛ video cɛ lat kiɛ cɛ lar kä rɛw. Ɣöö kɔn i̱ te kä kum ti ɛ jɛn bia gua̱a̱th wi̱cä kɛ nɛy tɔ. Kɛ thilɛ ram mi la ya nhɔk. Kä kek ni la gaatkun. Riɛk Macar kɛɛl kära. Duŋdɛ wä dɔŋ tëëkɛ 73. Guic yɛn bɛ generation dan bɛ forward kɛ how long? 73. So guic yɛn bɛ dɔran bɛ forward kɛ how long? Ɛn tämɛ kɔn diaal, kɔn i̱ din, kɔn diaal. Ram mi jɛn ci bi wä kä politic in tekä Jubɛ. Cɛ rɔ moc duundɛ. Ɛ jɛn ku kɔn tekɛ 33. A kɔ kanɛ kɛ my friend William Pay ni. William Pay mi dan mi ci wä kɛ kɛ jɛ. Kɛ kɛn i̱ din nhɔkɛ Riɛk Macar. Kɔn ɛ jɛ. Ɛ tämɛ kɛn te faction. Kɛ faction ni di. Ɛn nɔmɔ disorder in te dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ram in lät ɛ ŋa ɛ wut mi cɔal Riɛk Macar. Ɛn disorganize in te kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn i̱ diaal cikɛ exhaust. And then cikɛ wut mi cɔal Riɛk Macar ci kɛn ɛ lo̱k. So kä ɣä, ɛ ɣän i̱ yɛn. Malic. Mi la na lar kärɔa ɣöö nɛnɛ mi cä ji̱ ta̱c ciɛ personal kä kɔn ji̱. Ci ji̱n dämaari Isaac Cuɔl. Ca raan ɛ kuɛth kɛ useless kä politic. Duundɛ agenda. Mi ŋäc yɛn siasa jɛn gua̱a̱n lo̱k ɛn ɔm puɔ̱nydɛ yɛn ciɛ lo̱k ni wä kuäth yɛ. But ɣän nhɔakä ni mi nhɔakä la agenda da kɛ ɣöö thilɛ kɔn kam kɔn ji̱ la mi di yɛ kulɛ kuäth ni i̱ useless. Kɔn ji̱ thilɛ kɔn personal. Ji̱n ci siasa min tekɛ IO system ci accept ci nhɔk ni puɔ̱ny Riɛk Macar mi lanɛ diaal guic lanɛ a lo̱k ɛ ɣöö nhɔk ni puɔ̱ny Riɛk Macar. Jɛn lanɛ cua guic ɔ cia fail. Kɛ ɣöö Riɛk Macar bi nhɔk bɛ i̱ wä lil ŋu. Okay, agenda ɛn la Riɛk Macar la IO agenda. Kua lɛ ya ɣɔn ni kɛ cua ya kuoth na i̱ useless. Pu lapɛ kä ti kɛ ŋa̱t ya raan min ji̱ wun täm duŋ lan ya jiök min ya jäkä ciɛɛk du ko̱ ciɛɛn kua gua̱n kuan gaar. Lɔcdä ruec gaar ma ka̱n kɔn jäkä kuan ɔ ci lɔcda bä. Di ya jäkä ciɛɛk du. Kä mi ci bi la̱t cu la̱t kä cu raan kuɔth kɛ jɛ. Kä mi ci bi lo̱k cu lo̱k cu raan kuɔth kɛ jɛ. So lan ni agenda da. Kɛ ɣöö cien bi kuɛth kɛ ɣöö ɣän kɔn ji̱ luth kɔn rööl a kamdan kɔn ji̱ kɛ ta̱a̱ gɔal kɔn. Ci mi la na lɛr yɛ ɣɔn ɛ wun mi Riɛk Macar gɔal kɔ ala wä cɔal ni ji̱ gɔal kɔ. A ca nyimaar la ni nyiŋ cieŋda. Ci kuëndiɛn ben, mi ci kuën nyaadɛ ben ca go̱r, mi ci kuën go̱rä ben ca go̱r. Ci ni kɛ la̱t kɛ kɔn cieŋ tuk kɛ ɣöö ca nyaadɛ kɔn cieŋ tuk. Lakin wen wee bek kä politic kä ɣöö ta̱a̱kɛ mi nhɔakä kä tëëkɛ mi nhɔakä. Bɛ wä kä min go̱o̱rɛ. Yɔk a thiaŋ bakɔ ben rom cieŋ. A jɛn i̱ kua nyaadɛ lɛ kuɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ɛn tɔ̱tɔ̱ ci yɛn diaal puɔ̱c kɛ kɛ i̱ bia ŋot ruac yɛn inɔnɔ. Komi yɛn personal kamdɛ kɛn i̱ ja̱a̱ŋ. So mi ɛ kamdɛ kɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Dɔ̱ŋ cɛ nyaadɛ dee lɛ ca kuɛn kɛ. Mi ɛ personal kamdɛ kɛn raan la individual. Dɔ̱ŋ cɛ nɛy dee lɛ cuŋ kɔn ciɛ nɛɛri nyam cɔal imɛɛrɛ. Kä kuën. Ɛ wä ŋäcɛ jɛ nhɔakä ni duuni mɛ nhɔakä ɣän wut. A kua̱l la̱r in gatdɛ ɛn dämɛ lot ɣöö ti wi̱c ɛmɛ lätdɛ kä kumɛ kä US. Kä di kä party min kuɔ support ci party min nhɔk lɔcdɛ jɛ. Kɛ ɣöö la rɛk mal ɛ liɛŋä. Mëë cä guic nɛnɛ cä cu biɛt cä ŋɛ ŋak nɔmni bi nɛy duɔ̱ɔ̱r ŋak nɛ kɛ nyiŋ thiath kä kɛ ɣöö cɛ la young fresh politician. So dee wä compete kɛ jɛ kä länyä kä cɛ la gɔ̱a̱r bä länyä kä kɛ gɔ̱a̱r. Kä rɛw dɛ bä ɛn kä gaat bä lar gat guɔ̱ɔ̱r mak tut jäpɛ. Kɛ ɣöö cɛ wee gaat jak lapɛ jal ɛ gua̱a̱m put kɛ jiɔm. So ɛn dee jiökni ji̱ dämaari ja̱ny biɛl. Ŋa̱cä mi latdä lakin ji̱n ŋäci mi latdi. So cu raan kok kɛ min guici. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn kua ila cual kɛ pɛl imɔ. Kɛ ɣöö min ŋi̱c min dee ŋak ɛ mi jɛ lo̱k cuɛ la̱t. Ci ɛn ɛ ta̱a̱ ji̱n ja̱ny ciɛn ɛ dee jiök inɛnɛ i̱ ji̱n i̱ ti̱i̱nɛ. Kä ŋa̱c jɛ nɔmɔ nhɔk ni jɛ bä i̱ kɔn ben kɛ ruac bä i̱ jiök ja̱ny ɛ mɛ la̱t i̱ jɛn ɛ cɛ mɛ ruac ɛmɛ ɛn ta̱mɛ. Ku yɛn a kuɔth lakin kɛ run diaal beni nɛy ni bi lɔ wä kä YouTube ni kɔn. Ba wä jiäŋ riet kä tin lan ka lat ti kɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn ci kɔn rɔ dee ja ba näk. Kɛ läkäm i̱ ci kɔn a go̱r la kumɛ i̱ go̱r kɔn i̱ mi la cual i̱ nuäär. Pal kɛ te la go̱r kɛ kumɛ ci mɛn cakɛ cak piny te duet tut kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yes, tɔ̱tɔ̱ nhakɛ te cuɔl gɛɛkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r nhakɛ. Lakin a ko̱r ca tɛr i̱ cam dɔɔr ki̱i̱r i̱ tɛmɛ i̱ kɛ way am mi cɛ yieth kä ay ɣöö tɔ̱tɔ̱ ni kɛn lan ka bɛl. Ɛn ciɛ lan ni ɣöö cu duuni tɛr lat ni ɣöö kɔn wanɛ kä duɔ̱ɔ̱m mi lot ɣöö banɛ community dan banɛ safe. Ci community dan canɛ bi puc ɛ ɣöö wëë ko̱r. Ku gaat i̱ tiɛɛni kuk ilo̱w li̱w. A ku kɛn wi̱i̱ a lar wä nakɛ tiak tiak. Ti yɛn ɛmɔ jɛn lan a lat kä ruaadɛ gaat ca nɛk kɛ tiak tiak. A kä wee la wä ci kɛn ɛ decide ɛ ɣöö kɛ dicni. Ba kä cu lɛl ko ɣa̱c ɣöö ŋu lo̱k yɛn ɛ jɛ. Ko ɣa̱c ɣöö ɛ kum mi ci rial kä bɛ nyieny kɛ na a gaat wä thi̱n ba kä cu nɛk ala dicni ɣa̱c ɣöö. A gaat ca kuany kɛ wä ko̱r ciëny ŋu ciëny ŋu ciëny ŋu. Cäŋ inan i̱ ci wut i̱ cɔal i̱ gat col ko̱r ɛmɛ cɛ ruac. Ko yɛn ci liŋ yɛn ɛmɛ lat kɛ Riɛk Macar. Kä cieŋ gua̱a̱r bɛ kɔn naŋ gua̱a̱r bɛɛr kɔn ni la lo̱k ca ran ci ran ruac wi̱c wut kädädiɛn. Ruac yɛ lat ko̱r col lɛ. Kɛn in te kä lo̱ŋ cuk. Mi cie guic ɛ leader. Tëë ruac mi ca gɔ̱r ram kɛl mi cä nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ kulɛ wee lat jɔ̱ɔ̱r di yan. Ɛ wut mi cɔal ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal gɔ̱a̱r thim mi wee ka̱mi. Cä kuɔt ɛmɛ cä nɛn kä Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ gɔ̱r. So gɔ̱r thom mi wëë ka̱m mi cieŋ guɔ̱ɔ̱r. Lat jɔw di yan mi ca̱a̱r jɛ mi dan. Ɛ jɛn leadership ci mɛ lat kɔn ɛmɛ. Mëë gua̱c kɛnɛ ciöl gɛ̈ɛ̈. Cuɛ ben. Ɛn täämɛ cɛ ben ɛ ŋun täämɛ, cɛ ben ɛ liɛth kä kɔn nɛy tin cɔal i̱ Nuääri. Kɛ ɣöö ci Nuääri ben tëëdi. Ci Nuääri ben ŋuan. Kɛ ɣöö puc bä mä ti kɔn kä circle bin ti yɛn naan. Ma ci kɔn dee ŋuan kɛ ŋuan, ŋuan kɛ kɔn. Nɛn ɛ vision. Cɛ duun ɛ car, cɛ lat kɛ lat ɛn go̱o̱rɛ. So naan cɛ ben ɛ benefit kä kɔn. So jɛn cɛ go̱o̱r bi ŋo̱o̱di kɛ ɣöö kuk na ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän i̱ ba lan nɛnɛ mɛ kɛ ɣöö nhɔakä jɛ. Ɣän ciɛn lo̱ŋni ɣöö yɛn cuanɛ mä lat, but kamɛ ni kɛ kɔn direction. Especially ci kɛ highlight duŋ Gambɛlɛ nɔmɔ nyiɛɛrɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔn cuanɛ can kɔn tɔ̱ gɔw ni kɔn bi jek ro̱l buny. Cuanɛ bi yɛr banɛ system mi banɛ ɣöth kä South Sudan. Ɛ cäŋ ɛ car run. Ci kɔn ɛ tɔ̱c kɛ wäärɛ bi car nɔmɔ. Nɔmɔ nyiɛɛrɛ jɛ. Kä bi kɔr cu ben jakä mi nɛy ti lot ɣöö nɛnɛ ba kɔn mi guic guɔ̱ɔ̱mɛ ɛn ɣöö cikɛ kɔn gaat ro̱l buny. Lakin ci geographically cɛ kɔn da̱a̱k. Ci nɛy ti cikɛ te ro̱l buny. Ɛ Gatluak bi wä kui̱c mi bi wä lät kä Buɔ̱ny. Ji̱n bi cu cieŋ ala Buɔ̱ny. Okay. So cu lɛ cieŋ ala ɣöö nɛnɛ yɛ ji̱n Junubi. Kä mi ci ben kä Ethiopia bi cu cieŋ ala Ethiopia. Ji̱n ba i̱ ben respect. Ɛ tɛn wut i̱ cɔl Abiy Ahmed cɛ cop kä ɣöö nɛnɛ nɛy diaal ni te kä Ethiopia bikɛ tekɛ rac. Amäni kɔn ji̱ Gambɛl bä banɛ ruëc ala ŋa̱t yɛn ji̱ Gambɛl ni kula Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn thɔŋ mi. Mɛ te gatdan buny ruëc ni kä central government. Ci mɛ ci ku thuŋ ruëc kä central government. Ji̱n mi ci ja̱a̱r ro̱l buny kɛ thurbil. But ɛ ɣöö yɛn nɛy tin cɛ dɔ̱r kɛ Riɛk Macar ci yɛn cär gɔw ci yɛn ka guic. Ro̱l buny kɔn ti kɔn baŋ di gɔw lo̱ŋ. Mi ci ja̱l kä min cɔal i̱ custom. Wi̱ni kä border thɔŋ mi wi̱ni border wi̱ni la jek ni nɛ kɔn. La ben pɛr kä min ci raan kulɛ ben nɛn bɛ jiɔŋ ni ji̱ malɛ. A palä airport. Lakin ci yɛn kɔrɔ kina jɛn Riɛk Macar, Riɛk Macar. Yɛn in lɔ rɔ cot piny, bi raan rɔ cot piny, jɛn in cɛ rɔ lat i̱ ta̱a̱ kɔ nɛmɛ. Kuay la la duŋ ta̱a̱ kɛ system mɛmɛ lɛ yɛn a ruac baŋ kɔn gaat Kuɔth ni kɛ system mi kiɛ kɔn gaat nyɛ kiɛ. Mi te raan kɛ system mi guic jɛ system. Cäŋ ni system mi te kä Junub lo̱ŋni. Ku te ni di yar kɛ kumɛ i̱ kɛ kɛn i̱ tekɛ kɛ position ni kä government. Kä bi raan ruac i̱ yɔ ɣa̱c ɣöör ni din dua̱c kɛ na kɛ gaat nyɛ kiɛ. Yɛn kɛ yɛn ni Kuoth yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöör cikɛ ji̱ kumɛ ni te kä kumɛ yɛn kui̱ ni kɛ. Kä di lät ɛn ɛmɔ cɛ ta̱a̱ ŋa̱t kä. Mɛ la kun dhur wi̱i̱ a dum rɔ tuäk i̱ yɔ. Ciɛ wä wut in yɔal i̱ Kiir jɛ lan ya jiök ɛ wut ɛlɔ̱ŋ. Kɛ te lät ɛ kä Junub cakɛ dee lat. Raan bi rɔ testify ni kɔɔt ɛmɛ mi gui yɛn ɛ tëë nɛy ti ci ka̱a̱c ni ka̱a̱c. Kä bɛ i̱ yɔ bi kum in jɛ wä lät kä jɛ kä kac ɛ kac. Ji̱n mi ci wä kä duɔɔr ɛŋu wi̱i̱ rɔ kac ɔ ci ɛn ŋak. Ci ɣän ɛ ta̱mɛ cië min liŋ cäŋ ɛ jɛ lo̱l gat Kuɔth ɛn gua̱a̱c cɛ wä thi̱n cɛ min lar ɣän ɛ nɛnɛ. I̱ ɣän ni dan yɛ duŋ Riɛk Macar. Ɣän i̱ ciɛ duŋ dee bä ci thom i̱ cɛ lo̱k. Okay, nɔmɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k thi̱n bi jiɛn ci mi cɛ lar, ci nɛ lar ɣöö nɛnɛ mi lät Riɛk Macar ci nɛ kɔn support kä ci nɛ lo̱k. Kɛ wuni teti lar ɛ bot bot kam wuni tɔ̱tɔ̱ni. Cɛ kɔn lar ɛ mi na nuŋ mi kumɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛ Riɛk mi lat jɛ dee ram mi te bot bot dee lɛl kumɛ Salva Kiir. Ɛ ta̱a̱ ci canɛ ben kä table. Ko̱ Nuɔ̱ɔ̱ri bäk ni kä tëkdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ kɛn an duɔ̱ɔ̱r kɔn naŋ kä ka̱t ɛn jɔakɔ. Ca pɛn ɛ thi̱n. Dee na tekä ji̱ kumɛ kä mi däk ɛnɛ kä cakɛ jiök kumɛ ɛnɛ mɛ ɣi̱i̱. Ka̱a̱cni palnɛ kɛ. Ci ɣä Riɛk mi la̱n mɛt kɛ jɛ ɣöö cɛ duunda deny. Duerɛ ni ɣöö go̱o̱rɛ ni puɔth thiecɛ nɛ la jɛn kärɔa bɛ yɛ kulɛ ben bi la̱ny puul kɛ jɛ mɛn ci nɛy kulɛ nɛn kɔn nɛy diaal ɛ tini. Ko̱mi cä kuäär yɔɔc ci kulɛ wä lät kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Cɛ i̱ bi guic ala kuäär kɛ jɛ kɛɛl bɛ i̱ bi guic ala ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n kuäär ci dup. A yɔm i̱ ji̱n kulɛ wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r kuäär nɛmɛ dee lɛl. Ɛ ji̱n weri ba i̱ nhɔk ci dup. Kä ka̱n mɛn wä kä Bentiu ba mɛn wä ilɛk. Kä kɛn mɛn kä bi ben kä Bentiu wä barɔ bar thi̱n ba kumɛ dee support ci kɔn ji̱ kɛny la support. Ɣän cäŋ lo̱kä ji̱ la ya kam credit min ci la̱t. Ci kɛ ɣöö nyi wec muɔ̱ɔ̱n ti cäŋ kɛn diet ji̱th ti kɛt kɔn kɛ tini mɛn di Nuɔ̱ɔ̱ri. La ja käm Kuoth ji̱. Cä i̱ jiök mëëdan ci yɛn luäk nath liŋ ca yɛ luäk kɛ cu lam ni wal. Mëë cɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö ci ko̱r ku ben cɛ yɛ jiök wuni. Cuanɛ lɛ guic ni ko̱r mac a guɔmɛ cɛ bi lɛt. Bi lɛt ni ko̱r galamni. Ŋundɛ ŋäl yɛn diit ka lät kɛn diaal cɛ kɛ la̱t yɛ. Ci yɛn ŋä liŋ i̱ Nuäär, i̱ Nuäär, i̱ Nuäär. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë ram la puɔ̱t i̱ rut ɛw. Ɛ cäŋ ku kɔn lat ni jɛ bäth ci ɣöö ɛ kumɛ. Ja̱a̱ŋdiɛn ni kɛ puɔ̱t ɛmɛn mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut ɔ. Raan la rɔ la thieci. So ɛn ciɛn jiökni Riäŋ Macar cɛ bia president ɛ ɣöö guic ta̱a̱ bi wäk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n today. Ko̱r ma ca päl yiëë na kɛ galam. Ko̱r galam ni ɛŋu mëë la col lamɛ. Kɛ col tëëk ti gɔw ti nhɔakä jɛ ci di̱i̱t mi la lɛl mi la ŋa̱t dia lɛl bɛ wee ti kɔn wi̱i̱ maac ti kɔn wi̱i̱ maac. Kä te la lätdɛ yɛn ci man ɣac ɣöö tin kuc la lätdɛ kɛ language dɛ mi gɔaa nan. Go̱r ɣöö bia rɔ organize cua ilät kɛ lätdɛ mɔ mi ŋuc yɛn thuk yɛn dhɔran col cɛ jiök yɛn ji̱ cieŋdan ca joc kä wä. Nɛy dɛ go̱r ko̱r ba Kiir joc ɛ. Kɛ Kiir cɛ kɔn joc kä lɛn ɛ päl ni jɛ cap. Ruëë jɛ lany kɛ yɛ nɛy diaal nɔnɔ. Kä col jiök yɛ lo̱k kä Kiir duundɛ lat ɛn bä diɛn ɛ lätdɛ. Jɛ nɛ. Ɛn thilɛ problem kɛ raan. Kuäth diaal in kuäth yɛn kɛ ci ɣöö cien yɛ wiec. But duundɛ mi latdɛ cien a palä kɛ ɣöö bɛ lar tin ɛmɛ nɛnɛ. Jiök ɛ idiot, jiök ɛ ŋu ɛn ɛmɛ ro̱ŋ kɛ lɔcdu mɔ ɛ car. Kɛ ɣöö ɣän kɔn ji̱ ɛ la ɣän kɔn ji̱. Thilɛ kɔn mi ca rum. Puɔ̱nydɛ personal kɔn ji̱ ram kuäth mɛ. Thilɛ mi ca rum. But ɛ ɣöö nhɔk Riäŋ Macar. Thilɛ ɣöör ɣöör kä mi dee ɣöör ɣöör kä wi̱c jiök inɛ mɛ i̱ kua i̱ wan kuëth. So bi kɔn wä so ko̱r ma ca päl yiëë na kɛ galam. A jɛn jiɛn kɛ na ba contract wä tha̱a̱ny kä Ethiopia ba tha̱a̱ny kɛ galamni. A jɛn bi kulɛ ben a ben joc. A jɛn wa tha̱a̱ny kä Uganda. A jɛn wä kä South Sudan ɔ. So wur mi cɔal Riɛk Macar mi ci tekɛ 34 years kä conflict. Kä kɛn a kɔn mi nöŋ support. A waste of time politically. A damage of the community. A destructor kä South Sudan. Ci jɛn ba ruac päl kɛ jɛ tëëkɛ Riɛk Macar mi kap kɛ ni jɛ baaŋ. It's good. Ko cɛ weakness. Ko ni di ŋuan diaal mɛ mɛn yɛn ala lo̱l gar Kuɔth ɣöö jɛ kɛ ŋɔak kɛ kui̱dɛ a ɣöre. It's good ko cɛ bi jek luɔny jɛ kiɛ ca luɔny. Bɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ la duɔr lät kä bɛ puɔ̱nydu jek. Ni jɔk mɛ bɛ tekɛ lesson. Mo̱o̱ Kiir ɛ wä päl ko ram bi ɛ päl ɛ Kiir thil ram bi ɛ päl. Ɛŋa bi ɛ wä luäŋ ɔ. Lapɛ ja ŋa̱c ɛ country tëëkɛ right ko bɛ lar ko ni la na wi̱i̱ jiök wi̱i̱ a lat ɛnɛ mɛ. Africa is changing now. Guic ɛ jal jäl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ko ŋa̱c ɛ ci Kiir ɛ bi näk kä ci Kiir ɛ bi lɛl ɛ la bɛ lɛl. Mi wä luk thɔɔk thɔɔk ɣöö cɛ duer ɛ bia lar i̱ ci wut yɔa ruec gar Kuɔth ɛ lar ko ci wä lan ɛ ruac kɛ raan ba la guic ɛ ni jɛ. Ko ŋa̱c ɛ ta̱a̱ rɛɛk bi Kiir bi yɛn nɛn ɛ bi Kiir ɛ wä lɛl cɛ mi cɛ gat da̱ŋ wäl kɛl cɛ kɛ lony mi nan. Ko jɛn ram mi lony kɛ mäni ɛn ta̱a̱ bɔ jɛn bi yɛn nɛn ɛ bia lar i̱ ci wut yɔa ruec gar Kuɔth ɛ lar bɛ riɛk wä lony jɛn yɔ cäŋ ci riɛk duer. Ko wut inan diɛw jɛ dee yɛn ɛ ŋa̱c kä kɛp ɛ la kä kuäär in nhiam ɛ jɛ ram mi ci duɔth kärɔa. Ci gat diaal cikɛ jiɛn. Ko thäp in nhiam ɛ jɛ ram mi ci duɔth kä thäp in nhiam cu ri̱ŋni kulɛ ben te jɔk. Ɛ wun mi ɛ githith ɛ ɣöö kui̱ yɛn. Ni mëë ti nɛy dɔɔr kä ci täŋ la nɛy ɛ wän ɛ dhɔr ɛ mɛn te kä tiɛɛl lun. Ɛ wun mi githith. Duŋ kɛn kɔn rɛy kɔn rɛy ni kui̱ yɛn la wi̱i̱ kɛ nɛy tɔ ɛ ta̱ny cia wee liɛk. Cia dee ruac. Ko nyi wec muɔ̱ɔ̱n ri thilɛ mi la köök na ta̱a̱ wec cäŋ jɛ ruec ni dee wec. Thil ram la kɔak kɛ power. Mi ci röm ɛ jɛ la riam kɛ kɔn ni dee wec. Ko kui̱ yɛn kɛ dee kä nyuɔ̱th yɛ ɣöö la na riam mi ca cie ŋak joc bikɛ ɣöth cie ŋak. Run ca bi lat ni kam nat ba lat. Thilɛ power dee yɛn a jiök nɛnɛ i̱ wan nɛ rɔ thol i̱ ci kɛ mɛn jiɛckɛ. Ɛŋa dee nhök yɛ. I̱ wä naar thol imɛn jiɛkɛ i̱ tëëkɛ i̱ nuäär mi wä naar thi̱n kɛ ji̱ mi di̱i̱t mi tekɛ döri jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan dee kɔr kɛ wä thol wanɛ cuɔ̱ŋ kärɔ̱ dan kɔn nuäär banɛ wä kulɛ wä jek ma bi ram wä kɛ prɛn dee run mi wi̱i̱ kuäär go̱r bi te tɔt tekɛ nuäär bi yuth bi te tɔt tekɛ ŋu kɛ mɛn i̱ nyam nyam ni. Dee yɛn a bath kui̱ yɛn a naŋ wä na wä mac a lar col lamɛ. Ko̱r ma ca päl yien a kɛ galam this time. Mi guic ni ɣöö ni nɛ bi rɔ thol yɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri tëëkɛ ŋu i̱ cɛ mɛ ku yɛn ka duɔ̱ɔ̱ny yio̱w yɛn dhol jaw li̱w kɛ kɛ. A ku yɛn kɔaŋ a kap bi gaat di thuthai wä la̱t yɛn dee a gɔaa yɛn ji̱ cieŋda ci ɣöö mi gɔaa kärɔa mi lät i̱ cɛn ti ci rɔ nyɔth yɛ ɣän gua̱n cɛn la kɛn wi̱i̱ a duth wi̱i̱du. A jɛn kɛl ŋa̱cä jɛ kɛ ɣöö ɣän ŋa̱cä culture gɔaa ɣöö Kuoth. A jɛn i̱ gɔaa ni ɣöö ji̱n bi la̱t ni mi ci lar a ji̱n. Pɛrɛ ɣöö mi luc ni na la ti kɛ riɛk. Lakin mi näk raan la ɣöö yiëëth yɛn nɛ lat i̱ cɛ mɛ lat i̱ jɛ mɔ. Thil i̱ riɛk kä Kuoth kɛ ɣöö lat i̱ ni gua̱a̱du. Yɛn i̱ la jiɛn ɛ tämɛ thop yɛn piny ŋɔak ɛ piny ti kä Salva Kiir wi̱i̱ na jiök yɛn gat i̱ ɣa̱c ɣöö tin i̱ lɛl ɛ jɛ nɛn ram i̱ nyɔt yɛ ruec gar Kuɔth. Ɛ jɛn ji̱n gua̱n ikä ji̱ problem kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Nyiecni kä raan i̱ bi la rɛɛ ŋak can gua̱c. Ko kä ram ɛ bɔ jɛ ram ɛ nɛy rɔ mal ɛ liŋ. Kɛ ciɛ ni a ŋa̱th mi ji̱ gua̱n luɔm cɛn ta̱a̱ yɛn ni la Kuoth a tuun mi raan wä jek take it from me mi ciɛ jek ta̱a̱ position dee moc position kɛ bi ɣä ɣɔr run. Take it from me dee ji̱ moc kɛ position kɛ ŋa̱c jɛ gua̱a̱ bä duɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ ŋa̱c nyiŋ thiath lɛ kɛn a gua̱c. Bɛ dee ji̱ moc kɛ position kɛ ŋa̱c jɛ gua̱a̱ bä kɔn gua̱c kɛ raan ɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ ɣä kɛɛl kɛ wä mi cuɔ̱ŋ kɛ Riɛk Macar. Cu do̱r buɔr thɔɔr te ni ruac lut lut kä Jubɛ. Tɛmɛ gan nyɛ kiɛɛr kɛn nyɛ bok riey nhial ɔ. I̱ kä jɛn i̱ tëëk kä kumɛ. Nɔmɔ la lat. Ma kɛn was ka̱n i̱ tɛn yar kɛ na kä politic. So kä jɛn i̱ jiɔ yɛ Salva wut i̱ gɔaa. Ala la ŋɔaŋ ni jɛn. Rɛw dɔmɔ wut ya Riɛk Macar dan ɛ wut i̱ gɔaa. Ko la ŋɔaŋ ni jɛn. So käkä dee jiökni yɛ yɛn. Banɛ cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ. Nɔmɔ jɛn lar yɛ. Wut ɛn nɛ video dun ku yɛn ɛ kiɛth cɛ Riɛk Macar. A cäŋ jɛn wä näk ɛ thiec jɛn ɔ wee lony. Mal na gua̱c. Kä mɛ kua gua̱c ni gaat ciek ɔ gaat ciek ni gaat ciek kä yɛn la gua̱c ni yɛn guur. Pay kɔn bi nɛn kɛ lo̱l gar Kuɔth kɛ ɣöö cɛ gua̱c kɛ raan. Kɛ ka̱a̱th bi kuanɛ lɛ kuny tɔ̱n ni kɔn gaa jakä rɔ kɛ ɣöö ɛn la na kɛnɛ ciɛk ni kɛ kɔn gaa jakä rɔ. Te la kɔn gua̱c kɛ kɛ bi ŋak a bikɛ gua̱c bi ŋak lɔ wä kɛ ŋak kä mɛ la däman ran jiɛɛk ci mɛ kua̱c lɛ jiɛɛk wi̱i̱dan ca wä kɛ tuɔ̱ŋ di ca da̱a̱k lo̱r rɛɛk mɛ yieth cie naar ni cieŋ man kɛnɛ. Ya kɛ ram la ya muɔk kuɛn jɛ la wi̱i̱ kui̱dɛ mɔ. Kuɛn ŋa̱r yɛn ŋa̱r bi yɛn do̱r jam mi thil luɔt kuɛn dee ŋa̱r ŋa̱r mi gɔaa. Ciɛ jɛ lat kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ciɛ jɛ tɛɛr kɛ mɔ. Mëë tɛɛr kɔn jɛ lap tɛɛr kɔn ɣöö di. Ɛ mun mi banɛ wä lɛl ŋuk ɛ jɛ mun banɛ bi lɛl baŋ mun baŋ ciɛ mun kä wä banɛ nyin kɔn bi lat banɛ nyin kä kuakɛ diaal bikɛ tekɛ kɔn. Yakɛ ma yɛn cua do̱r bath. Mɛr kɛ mɛn ta̱ mɛn ruacɛ na jɛ kä ciɛ ɣöö rin kuakɛ. Kä mëë bä kɔn thi̱n bä kɔn thi̱n ŋu ciɛ ɣöö te kuakɛ tekɛ thi̱n. Ma gua̱t tëë kuakɛ ta̱a̱ jal a ji̱ gɔal wa wuth thi̱n mɛ bä kɔn ro̱l buny ciɛ jɛn wä bi gaat ku wä mi̱eth bi ku loc ko̱r. Aŋuɛt bath yɛn do̱r ram mi kui̱ lat kuan ciɛ ram mi com. Ɣän kɛ yɛ ŋi̱i̱cni nath ku laŋ ta̱tni ŋi̱eec kɛ yɛ kuän la lat kɛn la lat kɛn ci yɛn liŋ. Te ni kɛ wut mi la cɔal i̱ Pɔwäth ŋi̱i̱c ɛna ca liŋ te ni kɛ wut mi la cɔal i̱ wut ɛ gua̱a̱th wemɛ. La cɔl ɛ Tut Ga̱a̱r Puɔc Waŋ. A jɛn nɛmɛ ɛ Tut Ga̱a̱r. Ku yɛn a yar ku yɛn ɛ jak yɛn do̱r kɛ wä ba nyɔn ɛ cɛ kulɛ gɔaa cɛ mɛn ku kɔn ɛ nyuur Gambɛl wäth dööli nɛnɛ lo̱k mun in di̱i̱t cɛ ta̱ny ni ŋuandan. Kɛn yɛn ɛ nɛn ka dämɛ ca wä ŋɛr cäŋ yɛn dan. Ruec cɛ yio̱w jäkä Salva Kiir ŋuk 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 ŋuk. Ci wi̱cdu ku yuuth kɛ ɣöö go̱o̱r wen nɛ bä dɔŋ a tɛɛt te la̱t kärɔ ɛ ca i̱ wä kɔk. Kakɛ naan ŋi̱c ci mëë ci yɛn ɛ nɛn mëë luaac kärɔ kɛn bɛl kɛn bɔr diaal. Kɛn cual i̱ dhɔl diaal ca jur kɛ ku kɛn ɛ deth. Ŋäc yɛn yio̱w dɔ bɛ nööŋ ŋa. Ma kuec pɛn cin tuɔɔk kɛ jɛ kɛ cell phone mɛ la cual i̱ ŋa̱t i̱ kɔakɛ jɛ ni wanɛ ciɛn i̱ bi la̱r ciötdɛ. Kɔakɛ jɛ ni wanɛ mɛ cuɔ yath piny kä Gambɛl. Ŋäc yɛn yio̱w dee jɛ nööŋ ŋa. Ŋiɛth ɛmɛ a thok wa pal ŋiɛth ɛmɛ mi ciɛ lɛɛt a kɔl. Ŋiɛth la li̱i̱dɛ yɛn ŋiɛth la li̱i̱dɛ mi car ni ti thil luɔt. Ala can cäri. Ram mi can kɛ cär. Ɛ jɛ la dua̱r ɔ. Jɛn can. Ŋiɛth mi ɛ can ɛ ji̱n ŋiɛth tëëkɛ cär can ni. Ɛ car ni nyiŋ ti thil luɔt. Ɛ ji̱n can. Cäŋ kɛn i̱ diaal ɛ guic yɛn technology pɛth ɛmɔ kɛ cär. Can cäri ɛ jɛn can i̱ can. Can ɛ thil duŋdɛ kuak ciɛ can. But can cäri, can cäri. Can cäri ɛ jɛn can i̱ can. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn imen ci kulɛ car ɛ jɛn bɛ i̱ luäk kɛ jɛ. Puɔ̱ny Kuɔth ɛ jɛn imen ci car ɛ jɛn bɛ lät kä ji̱ mɔ bɛ i̱ kulɛ wä luäk thi̱n. Ɛ jɛn bɛ kulɛ wä rɛp. Mi car ni ti lot ɣöö ɛn bä yio̱w jak ku naal ɣöö li̱w nɛy di ŋa̱t ɛ ci ji̱n ram mi com. Dhɔran ci yɛn ɛ thuk yɛn in te kä America gaar. Ɛn kua dhol pälikä. Kua kiɛn bi lan ɣöö cua kɛ encourage kä wä dee kä ma kä wä dee kä cua dhol lät kɛ lan mi jiääk mi cikɛ lat inan. Ci yɛn gua̱n ni gan ɛ ram ɛ kɛɛp gaatkɛ, ram ɛ kɛɛp gaatkɛ. Ɛ gaatkiɛn bä kukɛ gaatkiɛn naŋ duël gɔ̱rä cin tämɛ ɣän dee ko̱r wä kap. Okay, mi cɛ wä dee kä bä wä dee kä. Mi ram mi ciɛ nhɔk ɛ göörä kumɛ. Bä wä kumɛ bä ɣän ɛ dec bä na cu jiök bikɛ ben bikɛ wä kumɛ. Ca gaat dee wä ya thɔl kɛ wiaa ko̱rä. Nɔmɔ again kɛl nyiɛɛrɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn nyier ɣöö ji̱n cu tekä ɣa̱c ɣöö ciɛn nyier ɣöö cu tekä ŋu. Nyier ɛn ɣöö ji̱n ɛ gaat dhuaaran ti la gaat nuääri cukɛ wiaa thol ya bikɛ ku jiɛɛn i̱ ciɛ dup, ciɛ man nyabiɛ, ciɛ wa̱a̱ lɔ̱a̱ i̱ ciɛ nyuŋu ba kɔn näk kɛ näk kɛ näk kɛ mɔ ciɛ mi gɔaa. Ma kɔn wi̱i̱ kɔn i̱ do̱ran. Kä bɛlä ni riɛk kɛ ɣöö nɔmɔ ciɛ jɛn agenda bä kɛ jɛ raar mi jiɛn i̱ kä Jubɛ kɔn i̱ jiɛn kä Jubɛ kɛ jɛ kɛɛl. Tɛɛ lɔcdä kɛ yɛn diaal. Yɛn dämaari tëë ci kɔn kumɛ ni mɛ mi cɔal a i̱ ɣöö canɛ support. But cä rɔ wä jiɛk mi cä lo̱k. Ɛ jɛn in dee la̱r yɛ cäŋ cɛ lɔcdu wä kap la kuɔth personally. Ɛ ca̱ru kä ŋäc yɛn ɛ bä ni mi ta̱k kä ɣa̱c ɣöö ka̱ raan mi kuäth. Ku lar ɛ gat i̱ dhɔaar ɛ tëë te kä Jubɛ ciɛn ɛ kuäthä. Ni gat kɛl cä jiök gan ma muɔcä kɛ yio̱w cu wä jiök nɛnɛ. Wee kä mɛ yɛn la kɔak ɛ yɛ wa. Ma ɣän thiec ni mɛ̱ɛ̱du la mɛ̱ɛ̱du käm ni muɔcä. Cu wä kulɛ dɔl. Mëë cä wä Jubɛ cu wä jiök ma ciɛ däk. Cä jiök ma nɛn tɛ̈r kä Junub ciɛ kam da ɣän kɔn ji̱. Mëë lo̱kä ɛ mëë cä lo̱k, mëë nhɔki ɛ mëë ci nhɔk. Ca ja̱ naŋ cini. Ɣän i̱ ci ruacdä bɛr. Kä jɔ̱ŋ gua̱a̱ŋ jiök yɛ kɛ jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö ŋäc yɛn ala ba once. Jiök ni yɛ cua yɛ ki̱i̱th i̱ tëëkɛ lo̱l gar Kuɔth ni a luny Riɛk Macar. Cɛ kuɛn i̱ ciö Riɛk Macar kärɔa ŋa̱t ɛ kuɛn lo̱l gar, ciö lo̱l gar Kuɔth kärɔa. Ciö ga̱a̱n i̱ diaal cɛ kɛ kuɛn. But cia ku kuɔn i̱ gua̱a̱l lul. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ la lo̱l raacdɛ kä South Sudan. No. Tëëkɛ right. Ku dee kɛ duɔl lat cäŋ kɛn kɔn gaan nyɛ kiɛɛr te jäl kɛɛl tini. In tuɛ dham mi cɛ wä däk piny kä mɛ go̱o̱r nɛyɛ. Dee raacdä lat, dee Ezekiel raacdä lat, dee Nhial Gatkuɔth raacdä lat, ɛmɛni gat in tɔt mɛni gat ti diaal. So cɛ min i̱ wä nɛnɛ ji̱n i̱ dee raan i̱ control. Ɣän bä ciɛn dee jiök cu Riɛk Macar cu ɛ support. Do it. So do it. Ɣän yɛn i̱ diaal na lat ɣöö nɛnɛ kuecä mɛ latdä. So ciɛn bi jiök nɛnɛ yes ŋa̱cä mɛ latdä duundä mɛ nhɔakä ŋa̱cä jɛ. Ji̱ ram mi ŋäc mɛ latdi ɣä lätni ni jɛ kɛ duɔɔp in guici. But as by kɛn i̱ tɛk kiɛ kɛn i̱ kiɛ ciɛ ka̱n mi go̱o̱r ji̱. So ɣän ɛ jɛn gua̱n di pek thi̱n nɔmɔ. Bia tekɛ mal. Mi tëë mi cä raan ta̱c kɛ jɛ personal ciɛ jɛn ɛ luɔtdä. Luɔtdä ni agenda ɣa̱c ɣöö ɛ ɣöö ciɛ jɛn duŋ, ciɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri mi dee kɛn wä tɛɛr la duŋ dhuaariɛn. A dee nɛy ti ŋuan dee kɛ wi̱i̱ a na̱k kɛ kä wa thol na ɣöö i̱ wanɛ ko̱r. No. Ciɛ jɛn ɛ luɔtdä. Luɔtdä ni ɣöö kɛn a kä thol rɔ ba kɛ wä train kɛ juɔk a yɛn a juɔk kɛn ba kɛ wä train ba kɛ cɔl i̱ kitip nɛmɛnɛ, pasil nɛmɛnɛ, ŋu nɛmɛnɛ. So bikɛ cu wä ko̱r ala jiɛc. So cakɛ bi lo̱k ku lo̱k näk kɛ näk mi lot ɣöö nɛnɛ cärɛ mi thilɛ kɛ talimat. Bikɛ cu tekɛ talimat ɣöö ŋak cäŋ ci dui̱r duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ jiök nɛmɛ dueru. Ci mɛn ta̱m mi ci ko̱r jiääk lɛ kɛn wi̱i̱ a lɛl rɔ la diaal luɔc ɛ kam ni kiɛn la wä yiëëk kɛ kärɔ. So jɛ ni nyiɛɛrɛ nɔmɔ. So ɣän i̱ bia tekɛ mal. Yɛn i̱ diaal tin dɔ̱ŋ lan ɛmɛ. Jɔ̱ŋ gua̱a̱n di pek thi̱n nɔmɔ.